tafafiga o lou agaga, matua e o tupulaga, gogo sina ua lupeme, oloa taua o le fanau e nofo alii pe a faamaoni, o le lagi lo talu moni, fanau o le. ai se kulumu ma se feisi, lo tatino ia mama, o ulu ia faapena, tagai ane i lavalava, o maloi se masoa, o meaai ia lava, te i aku ua mole manava. O le poto i ona po nei, ua failea ma ou sei, a lelei ona atiae, o le fiafia e fai ma pale, afai e vale lau faatatau, talofa e i lau fanau, na o miti e le taulau, ma amioga e le tatau. Logo i tino matagi lelei, matua e o oe losei, o te tiu ai sa moana, i le vao o tupulaga, lau lamepa ia mumu, ia susulu i le nuu, usitai ma faamaoni, fai au ma ou tofi. Afai o oe se matua alofa, toto le fatu ia ola, fua mai ia aoga, tautuaina oulua, finagalo malie i se fautuaga, o le naunau i so tatulaga, te talitonu a leo se minisita, se faiaoga po se ofisa. Tapenaita ma faataele, fai se kulumu ma se feisi, lo tatino ia mama, lo ulu ia faapena, tagai ane i lavalava, o maloi se masoa, o meaai ia lava, te i aku ua mole manava. O le poto i ona po nei, ua faile. Talofa, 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 talofa lava. Malo se manuia i lenei vaega o le taeao, a, i le paia tele ma le mamalu maualuga o le tatou atunuu, ua mafai ona tatou toe fesilafai manuia ia i luga o upega tafailagi. A, aemaise lea ou te vaai atu e i ai nai ou tei lea e mai le matou nuu o Tafua, a, lea ou te vaai atu ai i si ou tuafafine ia Amesi. A, faatalofa atu i le paia tele i tina matutua, o tama matutua, o nai uso ma nai tuafafine o le tatou mafutaga i lenei vaega o le taeao. Malo le soifua manuia, ia malo foi le folau manuia. A, lea ua tatou i ai foi ia i le faatafiti o lenei vaiaso, a, Ia taeao foi le Aso Faraile, vave le vaiaso, a, ia e faapena ona faatalofa atu ai i le paia o le aufaigaluega tofi a le Atua ma o latou faletua. Le a le fatafaitaulaga o lo o outou tapuai ai, ia e momoli atu le faamalo ma le faafetai tele, a, ia i tulaga e pei ona i ai lenei vaega o le taeao, lo outou soifua auauna, faafetai i le Atua ua tatou toe maua se manava ola i lenei taeao matagofie, ia a o tumau Lona agalelei i lo outou soifua ma so matou ola, ua toe faaopoopo ai nisi aso o le soifua ma le ola. O le a se tatou tala e maleifua mai i le taeao ua amia le soifua, ae faafetai i le Atua ua mafai ona tatou toe maua nisi aso faaopoopo le ola ma le soifua. Malo le folau manuia. Ah, ia ou te faatalofa atu foi muamua nai o tatou uo ma nai paaga uma o le tatou alaleo fai ona mafuta mai lenei taeao. Ah, e muamua ona faatalofa atu ia i le matua ia Fale Natapu po le pule o le tatou meta ia ma le susuga ia Aluaiva. Malo le folau manuia, malo le soifua manuia Fale, faafetai ia mo lenei taeao. Malo foi le auauna. Ia e faapena ona ou faatalofa atu foi i le susuga ia Tuala, po o le afioga ia Tuala, Logo Paina Tuala. Malo lava te le uso, a, tasi lea tamalii ia saili malo i nei atunuu. A, faatalofa atu a Logo Paina Tuala, te faatalofa atu ai si tufili ia Fale Natapu, malo. A, faatalofa atu ia i latou nei ua Faatoe Teo, talofa lava Faatoe, faafetai foi mo le maimoa mai le tatou polokalame Faatoe, ia. E i nisi ata lea i tua atu a o nai ata foi a, a, lea na maua mai, ia, lea ua avatu i tua atu, ia. Ia masalo a, e faapena lea la, a, la tatou maua ane tatou ata ma tatou mea manaia, ia ma tuu atu i luga i i, ina ia alu, e alu aso e sau aso, a. O le toatele o i latou ia i luma o tatou ata ia i luma ma, ma, ma le faaiuga, a. Ua i latou ua valaau mai, o lea e vaai atu o lea ua tuua le Malo, ae faafetai o lea e vaai atu pea i latou ata, a, le ala foi na Samoa, outou ia, ia, ioe, o le taua ia o ata nei, a, leaga tatou te manatua ai nai o tatou tuaa o faiilagi. E alu aso sau aso, se i toe ki atu lava le TV lea, le, le polokalame lea turisi le aso lea, a, se i toe vaai atu nai o tatou tuaa, a, Ioe, e aoga, e aoga tele le Faatoe, faafetai tele ia Faatoe Teo, ia aemaise foi ia Peni Tevana, talofa lava Fonti, faatalofa faafetai foi mo le faatalofa mai Peni, Peni Tevana, Namulau'ulu, ia malo faafetai tele Namulau'ulu. Ia ou te faatalofa atu foi i le Susuga ia Nomeneta Malufou ma le faletua ma le nofoalo. Malo faafetai tele Nomeneta, faafetai tele mo alofaaga. Ia faamanuia atu foi le Atua i lenei aso, ia i lau susuga ma le faletua ma le aiga. Vitina Tanao, faafetai tele lava Vitina Tanao, faafetai tele ia le maua o lou taimi e te maimoa mai ai foi ia ni tatou faasoa o lenei aso, faafetai tele. Vili Mapu i le Sua, Talofa lava Vili, malo Vili Mapulesua, Faatoeteo, faafetai tele, ia aemaise foi latou a Nomeneta Maulofou Faakumori, Mei Mace. Faafetai tele lava Mei Mace lenei vaega o le taeao, momoli atu alofaaga mo le uso. Ia ou toe faatalofa atu si ou tuafafine lea e mafuta, ou te le iloa po o Hawaii po o Amerika. Tasi foi lenei a tamaitai sa matou feola faatasi. A Messi Weni Niue, ioe, ia, o ia, ioe, tasi lea a si ou tuafafine na matou feola mai lava i Vaimoso i aso ia, Sinamoga faasolosolo atu i Tafua, a, taua tele ia le mafutaga, ia lea ua atu, sole kuku faai le i ai, a, ia, aemaise foi se faamafanafanaga, a, i si o matou tinā, ia Sipauka i si o matou nuu o Tafua, a Tafua Tai. Lea ua maua tala ua tuua le Malo se tasi o tinā matua o le matou aiga. Ia Sipauka, ia agalelei ma faamafanafana le Atua i so tatou aiga Tafua aemaise foi le Afio Ulu ma Faasina, Afio Ulu ma le Maota, le mamalu i le Tuiloto, ia agalelei le Atua ia ma faamafanafana nai o tatou aiga. Ia, atonu i se taimi feiloai, ia lena foi ua avatu tulaga o tatou saofaga ia aua le faamoemoe o le taliu atu ma le malaga atu, ia, mo le tatou faamoemoe. Manuia lau malaga Sipauka, ou te alofa faamaoni lava mo ai tasi nei tagata, ia, o le tupulaga lava lea, ia, nai o matou usoa e Tafua. Momoli atu alofaaga ia manuia le faigamalaga i so tatou aiga. Ia, e faatalofa atu ia si uso ia Kiki Filivaa. Malo Kiki Filivaa, faatalofa atu ia Kiki Filivaa. Mei Avito, mafuta mai Mei Avito, faatalofa atu Mei Avito, malo mo le faatalofa. Aemaise foi Maria Fiu, malo lava Maria Fiu, momoli atu alofaaga mo oe i lenei vaega o le taeao. Filipi Aloese, talofa Filipi Aloese, malo, talofa ia Filipi Aloese, ia aemaise foi ia Talopau, malo lava Talopau Solomona, malo, faafetai mo le faatalofa Talopau Solomona, ia aemaise foi Lalulasi, faafetai Lalulasi Haiken, faafetai Iki, malo lava Lalulasi, ia, alofa atu mo oe fatua. Misi Pouniu, malo lava Misi Pouniu, ia alofa atu foi ia Panapa Hasui. Faafetai tele Panapa Hasui lenei vaega o le tatou polokalame. Lafaele Magele, Mageo, faafetai tele lava Lafaele Mageo, ia malo le soifua manuia, aemaise foi ia Faavae Soo Malae o le Toa. Talofa lava Faavae Soo Malae o le Toa, ia lea faatoa toe vaai atu lava lea ia oe. Malo Tokoroa Tautua, malo soifua manuia Tokoroa Tautua. Enrico Mago, talofa lava Faleniko Mago, ia faamanuia le Atua ia Faleniko Mago, aemaise foi ia Talalelei Tupai, ioe, Talalelei Tapai, faamanuia atu le Atua i lenei vaega o le tatou polokalame Talalelei, ia agalelei le Atua, ia ma foai atu foi le malosi ia Tala, ia malo lava Paina Tuala, faafetai tele. Lafaele Mageo, malo, aemaise foi Vaiolae Schuster. Thank you for, ia, malo mo le faamanuiaga i lenei taeao. Faamanuia atu foi ia te oe Vaiolae Schuster, aemaise foi ia Evo Lave. Talofa lava Evo, faatalofa faafetai tele lava ia mo le faamanuiaga, ia mo le Poulava Fonti, ia Teresa Samualai, ia good morning atu foi ia te oe Evo Lave, faamanuia le Atua ia i tiute o lenei aso. Fiu e le tato e lato faafetai tele Fiu e lato faamolemole ase ia po o messenger mai i le tusi atu o le suafa ia faatalofa atu malo lava soifua ia aemaise foi ia le fetalaiga ia le Vaopolo malo le Vaula Teevale Wright talofa lava le Vaopolo le Vaula malo Teevale Wright i lenei vaega o le tatou polokalame Tuloma Tanu Maves malo faafetai tele lava ia i lau susuga Tuloma ia agalelei le Atua faamalolo ia te oe le uso. Faatalofa atu foi i le afioga ia Tagalosa Tiuna ia ma le tatou fale o Tiulu ia se uma ona avatu lea ae malo Tokoloa malo faafetai tele lava ia aemaise foi Tina Fanene. Malo lava Tina Fanene, momoli atu alofaaga mo oe Tina Fanene i lenei vaega o le tatou polokalame. Tausala Wolf, faafetai tele. Tausala Wolf, faafetai mafuta mai, aemaise foi Tunumafono Ese. Malo Tunumafono Ese, ia e faatalofa atu ia i le afioga ia Leota, ia po o le afioga ia Seumautafa, Ron Helsel. Ii, malo lava lau susuga, malo le master lea o le tama matua, ia malo tamaiti mai Apia, ita tele tamaiti Apia ae faalogo tau mai tamaiti le au lauasa lea se i uma tatou oo i ai. Faafetai tele lava lenei vaega o le tatou polokalame, Ron Helsel, faafetai tele lava Panapa Siu, ia lena a o le avatua tele vaega o le tatou faasoa i le taeao lenei. Ona o nisi foi vaega lea ua outou silasila i luga o upega tafailagi. Matua matautia le mea ua aliali mai. Ae aua tatou te popole, o le moni ma le faamaoni, lea e nofo ma le turisi ma tatou, o le a tatou alo i ai i lenei foi vaega o le tatou polokalame. Ae aua ne i galo, o outou o lo o alaala ma papaaao i totonu o Kuiniselani, manatua le tatou fale o Tiu. K Pepper Shop. Ai sa toe faatali ai, lea ua i totonu o tatou ai o Kuiniselani i le pitonuu o Red Bank Plain, po o le tuatusi o le Shop Number 2A 319 dash 321 i Red Bank Plain, se fale o tiulu oka oka e lea ua matuai faamautuina le tele o vaega mo le manaomia aemaise le ituaiga oti faaonaponei e te finagalo i ai. Suo mai, aua lava ne i galo ia te oe le fale o tiulu lea a le MK Papa Shop. Ah, lea ua matuai gasolo mai ai le toatele o le tatou atunuu aemaise foi alo ma fanau o le atunuu i so o se ituaiga sky lava. Aua te pule, pau lava lea o le vaega e manaomia ai oe, na o lou susū mai lava faasino loa po o le a tonu le style e te sitaili ai seia matou faia le fatuaiga tausi o le tautua atu i le atunuu. Susu mai loa, tala mai ao, matou te faatali ma auauna mo oe le atunuu pele i so o se vaega i le tatou tuatusi lena i le Shop Number 2A 319 321. Susu mai! MK, MK, e fia le tau le tatou o tiulu. O ne galo ia te oe, susu mai loa, tala mai ao la matou faatali mo oe, matou auauna atu, tautua atu oe i so o se vaega e manaomia ai le matou auaunaga. Ia lena, a, le aso kou silasila mai le ulu o le tamā, a, e le ma ia tamaiti o le a, tamaiti o le eleele, tamaiti ia, ioe, o mai, o mai se i, a, se i kou kofo le matua e fai oe aukafa, mea lea, a, e shining e tamāloa. Ioe, outou ia alaala pāpaa o totonu o Kuiniselani se oso mai, a, tala mai, a, gau ua agai atu lava, lea sa ou maua le faasalalauga mai turisi pau loa i lalo. A, afai la e te ioe, se pe, pe a ma le a, o mai se i o tatou lagolago a nai alo ma fanau o le tatou atunuu, ia lena ua i totonu o Kuiniselani, ia aemaise foi o lea e, a, ua oo i le taimi foi e tatau ona le malulu le mea ke faapasiai tonu siva mea pena, ia a e fusi ai ma se a, a o le ulu ai muamua, ma le taimi ni, a, o le vaai aso ia o mea o ia pe alu tafao, a, i aso ia pe ia kalaku ma ka style mi ai e, ia pe o le lei o aka upu pe, a, taimi la lenei, o le vaai a le kenge matua vaai a le ulu, e vaai a le o le ulu, oi lea la, a, o ia lea, a vaai atu la koe ngā ulu le, a ko mai me whai le ulu ka le langa lenga o le koe hoi nei o siva. Oe, kasi alo la koe kongu, pe la, a, le u manga whaafunga mai lo wao i o le, e kasi alo la au kongu mea ngi, me se la shopping center, la kikilo mai ala au, a, ia la, ue vaai le ulu, a, aua la ko ke, ko ke loko le anga ma ku whaapea ngā me foi le ulu, a, o le ulu, o le ulu, a, ia o le ngalo su atu, a, ma le isi vaega e tāua tele, a, i le, ia, mea o le soifua maloloina, ia o le tama lea o Sasalapa, a, e i ai vaega tāua lava, nae lava e te nofo ma se gasegase ua leva na e aafia ai. Lea ua tau atu le telefoni na, vili sao mai lava e maua le faamama-avega. 042 291 814. E i ai mea lea e tutupu, a, se i faamatala atu pea mea lea e tutupu aua ina ia outou silafia. E i ai le tagata e lua, tolu vai salapa le faatau na alu lea, a, alu alu lava foi lele ua i ai le suiga, taofi loa, a. Ua alu alu lava faalogo atu e alu atu le mai, a, ke ia, se faamolemole lava turisi po ua uma au vai, a, pei ona fai atu. O le olaga lenei ua tatou i ai i atunuu i fafo, ua ese ma le olaga sa tatou i ai i Samoa. Ua ese foi le ituaiga tifiga meaai ma meataumafa lea ua tatou faaaogaina. O le tele o taumafataga ma mea e faatau mai le faleoloa, lea ua uma ona i ai le mea tau le remix meaai ma tulaga faapena. E aumai la tatou o atu faatau a, ia ona aumai lea, ua i ai ma isi vaega o le suiga o le tau a, ma suiga foi o i totonu o mea nei o meat ma mea faapena. La la tatou te aai ma le fiafia ae manatua foi Samoa lea ua aumai e Amerika le tulaga foi lele o mea a Saina lea e fai nei e Saina. Ua latou faatino ni kamupani tetele i totonu o Amerika na tusi lea o latou products foi lele e ave a ia mea ia o latou meaai. na faatau lea i totonu o Amerika, ae alu atu le factory e no e tu i Amerika. Lea ua sue ai Amerika, a, e leai ma ni faleoloa faapea i totonu o Amerika. La ua i ai i le taimi lenei. E faapena uma le mea lea ua tupu ia Samoa. O lea tatou te vevesi vevesi ai si o tatou atunuu, ae o le faatau mai le ape peepee lea e faatau mai nei i le taimi nei i le fale o Initia ma Saina. Made in Samoa. Ioe. O le tele o mea faapena ia e aumai lea e te faataua, a, made in Samoa. Ae leai ma se fale peepee o i Samoa i le taimi lenei. Ese mai ma o le fale peepee lea sa i ina i Taufusi. A, a lea ke vaai nei, leai ma se lea koe ngā peepee e fai mai Samoa, talo o Samoa le 10 ma pukosa. A, o le tele foi la ia o pauka ia ua aumai nei ia mea o tulaga faapena, mea ia o vailaau e fai, e matua, e, mea, e fai mai e Samoa, mea tonu lava lea, lea e naunau ai le Malo lea o Saina, a, ina ia tasui ma fai o ituaiga mea ai foi le faafailele, a, pe faafeusuai mo mea o, a, o manu ma ina ia maua mai nisi vaega ina ia faaitiitia ai le lalolagi. Manatua o Saina e ona, e ogatonu lava le, le mea lea o le Koviti. O le naunau ina ia faatoalaiti ia le siosiomaga o le lalolagi. I mea foi lea e tupu ia tatou, mea foi lena e, manatua o Saina ua oo ai i luga o, a, o, o uafu ua i lalo o laau ma ua fafa, e oo ai i mea o fale maualuluga, i mauga maualuluga ua fai fale. Ua leai se mea e nonofo ai. Lea la ua faasolo mai le lalolagi, o le a le latou feau lea e taumolimoli mai le lalolagi, o le matuai fai o ituaiga vailaau oona ma tasui, a, ma fai latou suesuega foi lele, ina ia faaitiitia ai le lalolagi. Ia ae agai mai ai Saina. O le vaega lena, le ala lena o te, a, taumafai e inu lau sasalapa. A, inu pea le vai o le sasalapa e te maua ai le, a, le toomaga lelei lava. A, ou te faatalofa atu foi ia si tuafafine ia Fipe Seuala le mafuta mai. A, talofa Fipe, momoli atu alofaaga i le susuga foi ma fetalaiga ia Lalau, Faatiga ma nai alo. Faatalofa atu foi ia Lalaua Folasa. A, talofa Lalaua Folasa, malo le soifua manuia, ia po o lau Afioga Sufia, ia malo. Faatalofa atu ia Leationgie, le tatou a, a, o ai se o lo o alaala i Niu Sila, manaomia se maa faamanatu maa i tuugamau. Lea ua i ai le tatou auaunaga lea. O le master Leationgie, Sagele Kalepo, po o se, po o le a le ituaiga study e ke a, e ave mo se pele ma mamae, ia ona valaau mai lea Tuisi se i faafesootai atu Tuisi ia le tatou auaunaga lea, ia e fai ai se maa faamanatu, ia se pele ma mamae ia te oe. A, faatalofa atu ai ia Leationgie, aemaise foi ia Malini Viliamu, talofa lava Malini Viliamu, momoli atu alofaaga, ioe, malo, malo lava. A, faatupu magele too, a, ia Arasi, talofa lava Arasi, ioe, tasi lea tagata lea ua avatu ai le tatou vai, a, ia le susuga ia Arasi, aemaise foi le fetalaiga ia Solai, a, malo, ma faamanuia atu le Atua i lenei vaega o le tatou polokalame. A, Folosaitu, a, Mataafa, ia Tataio, malo, malo lava Folosaitu, faatupu magele too, ia, malo ma outou uma lea mafuta mai, a, le uso foi a Tuiloma, ia, ia, malo, a. O le vaega lea la tatou faasoa i ai, o le tulaga foi lea sa vaaia i le aso ananafi, a, i le tulaga lea i le faatalatalanoaga o le tagata lea o Mouake ma le alii lea o Maso. E ese lava lota lagona sa ou a vaai i ai. A, faatalofa atu ia Tofilau Siamani Tofilau. Momoli atu alofaaga ia Mama a o Feira lenei vaega o le taeao, ia aemaise foi ia le tina ia Eseta Fotevale. Malo, malo lava a Maria Lesina Tavae, ia malo lava, ia momoli atu alofaaga. A Seulata Savelio, malo, faafetai tele, malo lava le mafuta mai. A se i silasila i le video lea na ou avatua, ona tatou faasoa lea i se faasoa manaia. Tatau ona ave i le faamasinoga. I tagata faatauvaa. O tagata la e puipuia le Tulafono. Afai la ua sau se Minisita ma matuā tuuai, o leoleo ia lea e bribe ma togi tupe e tagata, lea ua ala ai ona fai le mea sese, matua tauleagaina lava nai tama. O le mea moni lava lena. Ma e tatau ona ave i le faamasinoga. Tatau ona ave i le faamasinoga. Aua ia te au ia, ua tatau ona faatoese Laauli. Ioe. Ua tatau ona sau e faatoese i leoleo ia, ma faatoese mai ia te au. Ia. Moni. E le tuumamaina lana tuuaiga lea na fai. Ua vaai atu loa, ua vaai atu lava ua maua lana tama o Sam i le pepelu. Oso loa ma le tamaloa tuuai nai leoleo. Matautia. Tautia, tautia. E silafia foi o le pei o le tactic lea a le Afioga i le Palemia i le taimi lena, taimi o Fafau o mea. O le fafau ma le tuuai. Tuuai pepelo, Pepelo. Tuuai sese. Pei o i e alo ai tamaloa pe a faapea o le a tau maua. Ia, lea ua faaaoga foi la lou kamaliiaga e faaleagaina oe i le tulaga lea, ona lea ua e tulitulia le case lea ia Sam. Shoot loa oe, tusa lea ua kili oe, ia aua ne i toe faatapisa e oe le tulaga, ae faaoso mai fake pages. Tulei mea le fasa. E faapena foliga o le tactic a le vaega. Tulei mea le amataga seia oo mai le taimi nei, lea e faagalavea foi Fonotoe, le afioga i le... Ia, lea foi na tuuaia. Shoot nai o, tulei mai ana au supporter o le fasa, ia, o mai faapisapisa mai. Ia aveese le focus mai le tulaga lea e tupu. Tusa o le mea lena, tusa o mafaufau o tagata lea ua alu nei ia Sam. O leoleo foi, o alii mamalu e tausia le Tulafono, e ola foi le Tulafono. O kamaliiaga foi a nai uso ua faaaogaina la suafa ma la tofiga e tuuaia faatasi outou i le tulaga lea. It's all distraction. Ia aveese le focus i le mea la e tupu, ae Ia lena a, ia lelei. O le vaega tonu lea o le faasoa a le aualii ia. Lea ou te fia aka ai. Mea muamua lava Samoa, lea ua tatou mautinoa lelei, lise fepuleai le fake pages lea, o le tagata lea. Lea ua matuai mautinoa lelei ma latou ia omaiga ma i latou ia i tua. O le mea lea ou te fia talanoa i ai. Na uma loa ona maua, ko e oso mai, ko wai lea le oso le oso mai ai. Lea ua sau le sau pogisa ma lona le iloa, o le amataga lea ua talagoa mai ai, o le amataga lea o le matala i le falepuipui le alii lea. Ioe. O le mea muamua lava ou te fia faailoa atu ia oe lea Maso. Faalogo lelei mai oe lea, tulou lava le tatou atunuu. O le, o iloa, o e iloga le tagata le e ave i ai lau, lau taufaleaga. Faamolemole lava se i share atu le polokalame le, a. O e malamalama i le tagata lea ua e taufaalagaina o le Laaulialemalietoa. O e malamalama i le tagata lena e te lua nonofo. O lona uncle Laaulialemalietoa. O Laaulialemalietoa na, na faia le maliu o le grandfather o lou toalua. Le fetalaiga ia Fata lea sa maliu mai Afega, se tulou lava ia le toeaina. E tausoga lelei lava ia le toalua o le tagata lea ma lou toalua. Ia malamalama lelei vaega lea. Lea ua avifoa le susu valea ma le, ma le fia tuu fua o le gutu i le mea pipilo se i tulou, e oso mai ai, lea ua sau matuai sau pogisa. Oi lea maso. O e malamalama e, e second cousin ia le matou aiga ma, ma lou toalua. O e malamalama o Laauli a le Malietoa o le sao o le aiga lea e te fai ai lau, lau, lau taufaleaga. O Suli ma Feoi, o mea uma lava o aiga o lou toalua, o Laauli a le Malietoa na te faia. Lea foi na fai e Laauli a le Malietoa, se i tulou le suafa o Laauli, le maliu o le fetalaiga ia Fata, o le grandfather o lou toalua. A o le a le mea lea ua e sau ai nei? Ua suamalie ia te oe le susu pugou ia, ia, ia Mauaki. Faafefea na sau le tagata o lea i totonu o keni o vaega laau ai aisa. Manatua lelei le mea lea lea Samoa ia ou tau atu. O le mea tau o le underbelly, o le keni o le au underbelly, e totonu le toso keni e rabies, o le gaoi ai aisa. E toe fetagofi ai latou fanau keni, o le mea uma lena tau o le tagata e lavea i totonu o le underbelly, leaga lea ua agiga, o le alii lea e lavea i totonu o le underbelly. Lea la ua e sau ai ma oe e te fia join ai i totonu o le mea lea, ae te le vaai i le lumanai o alo ma fanau o le atunuu, lau fanau ma lou toalua, te le vaai i le mea lena. O lea ua e fia sau ke alu fia alu ke ai ai peli ai i le mea lea. Ua e vaai la ua ua e tautalaga mai, ua ese le upu la e taua mai nei. Nga ua e, tusa o le mea lena ua fai oe, o lou alu pogisa, na ua e alu, tusa na ua e alu matua leai lava ni moli o le taavale na e te alu ai. Na e alu atu lea ia Mauaki, e sau Mauaki e fai mea o le aiga. A, ia tulou lava aiga o lou faletua leaga e tau i ai le matou aiga leaga e, a o le tou aiga. O i ai ni faiai o le tou aiga, le mafai ona fai foi o matua e aoai lelei oe. Oe lea maso. Tulou lava leaga sa ou taua atua sa i Lalovae i le isi vaitaimi, a lea sa i Togafuafua. Ae ala ona ou taua atua le mea lea i le alii lea o a, e taʻataʻa i Savaii, e sau la ia nofonofo solo, e te iloa le tala a tagata ia Apia lea e fai mai nei, o outou se ata nofo lisi lea sa nofo nei oe lea. Lea la ua e sau nei ua faamanogi oe ia i le o le alii lea o Mauake, tulou lava le aumaimoa, a ma le aufaafofoga, na e sau lea e tu ma e tilotilo i o, ae le vaai i lou toalua, o lou toalua o lona uncle Laaulialemalietoa. O a mea ia e te fai mai o lea e tau pulepule ma take e Laaulialemalietoa ia leoleo ia toalua ma, ma, e te au i tagata ia mea pepelo ia e fai mai e tagata ia. Oe lea Maso, o lea e talanoa atu ia te oe lea po o Ausaso, a, o e malamalama i tagata ia e fai au tala, o tagata o Suli ma, a, ma tagata o aiga o lou toalua. E te iloa oe le matuai feitai lava le talosia ae le faia se se tuagagi o lou toalua se mea a se mea ma pito sili ona e le fiafia ai ma le fiafia ai tou aiga. Aga o au o lou toalua savavali ese mai loa oulua ma ma a i lua fanau ua se a se i tua se i alu pea le au underbelly le au rape le au toso kenge ma le au gaoi ua e aua ne i galo o le upu lea e talanoa mai aualii o latou o le underbelly a o latou ia o le a le lavea i mea na. E fiu lava la e o e ave i le faamasinoga, lea ua i i latou tusitusiga, na aumai le a, fai mai o le underbelly, ia manatua, tau loa le mea na, o le vaega o le keni. Leai ma se keni e o e tatalo i le Atua i ni mea lelei. Lea la ua lavea ai ma le alii lea o Maso Ausaso, a, ua e sau ma e faalala mai ai lou taufaaleaga i le Laauli a le Malietoa, ae le mafaufau pu o lou ulu, po o ai tagata e sasaa i ai le, a, O ai tagata ia ke mafuta i ai? Po o tagata o ni aiga e tau le Laauli ma le afioga i le alii Palemia. A lea ua e sausauea pei e leai se siosiomaga ma sou, ma, ma sou iloa o le mea lea e tupu. O e malamalama i mea e tutupu. Lea la ou te fai atu ai oe, o e malamalama i mea ia e tutupu i le taimi lenei i mea ia e aumai e mau, e Mauake. Ke ifo maka i mea lea. Ke le tilotilo atu i le igoa le ma le le profile a Mauake lea na ave tupe, lea la ua talanoa mai nei i leoleo ia. Ke ke ifo fela i le i kusikusi i kusikusiga nga ma tupe nga na lafo e e le alii lea o Mauake ia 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 Tony Kevaga ma ma Kupa Sapagi. Tilotilo i ai, tilotilo i ai. O fea la se faamaoniga o tala ia na e talanoa mai nei o le mea na lea e take nei e Laauli ia Mauake ma, ma, ma leoleo ia. O e malamalama o se mea fou lea ua tupu mai, mai loa i i le matuai moni ma faamaoni o le sailiga o le amiotonu, o le omai o leoleo e i lalo o le vavaaiga Minisita, toe sue le Minisita. Ou te iloa o le a le uiga o le mea lena. O le a le uiga o le mea lea o le toe omai o Togi Tevaga, Tupai Sapagi e sue le latou Minisita? Tou vaai se mea matautia, o se mea muamua lena, mafua i se a? O le taupugiina lava o le oti ituau. Tou vaai la i le tasi la lea, a, tasi la lea tagata o lea e sau e lagolago le mea valea, talosia ia aua ne i aafia ai le fanau a le alii lea o Maso, a, a ia matuai ai a e ilo ma ai e, a, ai e agufe i o foliga ma, a, leaga la lau tau mai i, lea la ke, ke manao e pugipugi le a foi, e pugipugi le tagata pito sili na le mafaufau. Tou vaai le, i tupe ia na lau a le tagata lea. O le mea pito sili na leaga, o lea e vaai i tupe, ke ke ai maka i tupe, le profile na leai, o le profile a Mauaki. A e sau la oe e susu pugou ai ma e ma e fia fa, ma faalele lou fia atamai o le Laaulialemalietoa. O e malamalama le Laaulialemalietoa e tau aiga, tau sootaga ma le tagata na te mafuta i ai. Lea la ua ou ona atu o le mea lea. Ou te toe vaai loa ia te oe i luga o le o lua faatalanoa mai i Mauake. Ou te oso atu ai i Melepogeni ona ou alu atu lava mimilo loa i ina ma ma lou muaulu. Na, lea la ua fai atu ia te oe, a le pai atu se tagata o le aiga o le a, Ia ia te oe, ia o au te muamua, te matamata i ai, a. Ua ova lou le mafaufau, faafefea ona e lalauga ma e, o a gata, o a mea, e faapena se amio i se Palemia? Fesili i lou toalua ona malamalama lea i le latou mafutaga ma le alii Palemia. Ae aua te oso mai luma ma aumai tala tau faamata'u na, ia lea ua fai atu. Afai la na ua e lavea i le kegi o le au ai pali, ia, na foi e sau i ou gutu faamolemole mai ou lau tala na e se mai agi, mafua mai ia, sogali. O oe la la ua lavea i le kegi na o le au ai au palipali ma, ioe. Ae se o avatua le mea lea ia te oe lea Mauate. O le a le mea o le a faatoese atu ai ia le alii Palemia ia oe? O le a, oi, e sese le mea lea. E sese au mea ia na, na aumai i luga o lau fake pages. E le o se, I mean, e le o se fake pages lea na seliga mai le mea lea. O le mea tonu lava lea na, na aumaia, lea na liki mai tua. Ae aua ne i galo ia te oe, o le Western Union lea na seliga i ai le mea lea. Lea ua iloa tagata ma le aso na e seliga atu ai. O le a faafefea la le, le mea lea e te faa, i te avaavau mai ai, e tatau ona faa, Samoa, pei o le a avatua le vaega lea, ona o lea e gaugau le gaugau a le toeaina lea o Sailele, ina ia, ua leai se latou, ua, no choice. A o le a le mea lea ua fai e le tamaloa? Lea ua toe lala, lea ua toe sau luga mai fea? Lea ua toe, ua sa pe le alii lea i lalo, a na le maua atu lava e Victor, lea ua toe maua. Lea la ua toe mai nei latou media ia le au HRPP, ua vaai la i le tutu lea ua tu ai. E leai lava se isi o faia, la e o uma i le a, i le afioga i le alii Palemia. A lea foi ua toe, toe alaga le isi faiga ai se tulou lava o mai fea, o lea o le a toe atu le HRPP i totonu. Ae ou te oo i ai, a o lea e talanoa atu ia oe le Muafi. O le a le mea o le a faatoese atu ai le Palemia ia oe? Oi e, e, e lafolafo tupe Samoa faasolitulafono e pupugi ai le mea moni ae a? Ae manao e, e faatoese atu le Palemia ia oe. O e manatua le mea lea na e pepeloa ai, faalogo lelei mai oe. O e manatua o oe le isi tagata lea lea ou te manao ai le afioga i le alii Palemia ia toso atu le tagata lea, leaga o lea e i le tagata ia isi evidence o le case lea o Tuuau. Leaga o ia lenei na muamua fai mai o lea ia ia evidence o mea ia. Lea ou te naunau lau afioga i le alii Palemia, lea ua e silasila mai i le latou kilipi lena la ua i luga o le a, o i luga o upega tafailagi e public i luga. Ae o le naunautaiga lea ia te au, avatu loa, lea ua i ai la isi molimau. La ua i ai ni tagata fou, lea pei ona ma talanoa foi ma se tasi, si uso lea ia a, o lea ua i ai le saili, lea ua suesue le maliu o Tuuau, a o tagata uma lea e i ai suesuega lea, e leai ma se, ma se tagata corrupt i totonu i. O le manaia o suesuega lea ua fai, leai ma se tagata lava o le aualii o Samuelu ma le aualii a na tau aafia o i ai i suesuega ia. O le mea la lea ou te naunau ai, lea ua uma ona faamatala mai e Mauate. O ia la i ai isi evidence o le mataupu. Lua, e tatau foi o le i le aiga lea si uso lea ia Uelese, Uesele, Uese, Ueselese, ona fai se koukagi. Fiafia tele le, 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 le ai koeaiga, manatua foi o Mauate le, le mo se toalua. O le toalua lea, kenge lea na te nofo nei tuafafine o Limoni, ia o le toalua lena si ou uso ia Tuivaai. Ioe, lea la fanau, sau loa ma le, ma le, ma le, ma le aifea toalua lea, la la na tausia nei. La la e alu le malosi ai, tagata ese. La e alu le malosi i le, i le, a la e vaevae lau tama o Tuivaai, a la e afu lava le pisinisi e a, e totogi lelei ai tamaiti ia a fanau a lau tama lea. Lea la ua e talanoa mai, afai o faafofoga mai ua ese. Lea sa fai le lua faasoa ma le tautai ae, tulou lava ia Asiata ma lea sa tuuaiga leaga fai mai, o lea ua i le leoleo le tamaiti lea. O lea ua i o i le leoleo, leoleo le tamaiti, le eyewitness lea o ai, o Samu, o Sam. Lea na o le vaega lea sui ia Sam, ko vaai lea, lea sau a Sam o lona, lea faatoa tala mai nei, o lona lava lea suafa o Sam. A o le a le mea lea e fai mai le alii lea? Ua o sui le igoa o Sam e ave ia Sam. Lea la tou faafofoga i le taeao lenei. Ou te toe avatu pea, avatu pea ma avatu pea, aua aua lava ne i tuua i lalo. Le isi vaega e tatau ona agai i ai, le tofa i le igoa matua ia Ale, Ale Mena Ale le po o le afioga foi i le Minisita. Ou te manatu lava e tatau ona matuai aloaia lelei se tagi e faasaga la i le tagata lea. Mea na tau o le tagi aloaia ma mea mautinoa. A, lea ua fai mai, ave le tagi a Laulii o ke, o Toni Kevaga ma, ma Sapagi, a ua tatau ona fatuese mai ia le alii Palemia ia latou ma ia. A o lea e galo ia ia le mea na pito sili ona leaga, le nofo lea tuuai tagata ma tau igoa o tagata. A o lea e le i, a, leai ma se faamaoniga, leai ma se mea tatou te iloa ai. A o le mea lea la tou silasila i ai, o i ina o le ata lena, lea tatou te iloa ai, lea tatou te nofo ma le faamaoniga. Lea la outou silasila Samoa i le vaega lea sa, a, lea sa avatu muamua. Evidence taua ia, e lelei ia lo outou silasila i ai ma tatou malamalama ai. Lea la outou sau nei manao e faatoese mai le Laau nei ma talofa e. O ai oe lou, lou faiava tausi fanau a isi i te tautala ai. Ia ae maimoa mai Samoa faamolemole. Information se ia te au, ae ou te le matua i luga i le mea na tupu i le tama lea. A, o le tama lea le, le review eyewitness lea, o lea e i ai lou lagona na faasola i Niu Sila, lou, lou talitonuga, e i ai le, le tala na ou faalogoina faasola i Niu Sila. A, ae in due time, i le taimi o le faamasinoga, ia ou te manatu, ou te, ou te manatu o le a sau mai luga mea nei. A, ae lou lotu ma le faafofogaaga a Samoa, o la ua i leoleo le tama lea, le real eyewitness. A, ma o lau tala foi, o le van paepae lea, lea na aumai e leoleo i le amataga lava i le CCTV, o le van tonu lava lea na maliu ai le tama, na soaga le tama lea. There was no Land Cruiser or no all this nonsense lea e faaaoga e le vaega lea. Mea uma lava na fafau. Lava le tagata lea na tau, o le uo lea a Tuau, lea na lao atu i le po lea. Afai la le tama lea lea ua maua e leoleo, a, lona uiga, that's the real eyewitness. O le eyewitness moi lava lea o le mataupu lea. A, lea afai o lona igoa foi Sam, lou ia talitonuga, a, ma mea ia ua faalogoina foi i au ia foi information ia e gather. Ua o atu loa le vaega ia le aufaufau, aumai le Sam lea mulimuli, fafau ai molimau lea, ae faaigoa ai foi ia Sam, ona o le real eyewitness, o le Sam lea na, a, le uo lea Tuau. E le i alu ese mai lava ma e oo foi ia ia au a o lau fanau a omai nei, o au lava e aumaia. O au lava e aumaia tamaiti. A faapea e tapa e leoleo pe afai o faafofoga mai leoleo, ona latou iloa lea, ou te le iloa po o fea mea o le a sau ai se faasaoga o le latou mataupu, po o le faamatalaga lea a Lupo. E le, e leai se, e leai ma se faamaoni o ia faamatalaga. E le, aua o le mea lea e popole nei i ai, o le popolega lea e i ai ia au ia o le tama o lau fanau ma o si ou atalii. Aua o le mea lea na o le tau lava e Molioo ma Rimoni o le igoa o se tagata, aafia loa foi i le Tulafono. Ei. O le popolega la lena e i ai, lea e i ai i le taimi nei, ona o lea ua aafia le igoa o lou atalii. Ioe, o le ia nei, aua o lea ua iloa atu nei e tatou, matou lea i inei, ma tagata uma. Once I mention ai Rimoni ma, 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 po o Molioo mea nei, le upo lea. Mautinoa e arrest e leoleo. O le a, o mautinoa foi o le a taofia e leoleo. Faapipii le tala foi lea a Lealailepule lea na fai, lea na fai mai le Komesina, na alu atu le teine, a, se tina, faapea atu, o lona toalua na, a, na maliu ai Tuau, ona e alofa ua mama'i lana fanau maliu. O le, o le tina la lea, o Lisa, o le toalua o le isi Samuelu, a, o lona toalua na, a, na maliu ai Tuau, ona e alofa ua mama'i lana fanau maliu. O le, o le tina la lea, o Lisa, o le toalua o le isi Samuelu, a, le Samuelu lea ua maliu. Aua foi e lua Samuelu pei ona e saunoa Toleafoa. Toalua na, a, na maliu ai Tuau, ona e alofa ua mama'i lana fanau maliu. O le, o le tina la lea, o Lisa, o le toalua o le isi Samuelu, a, le Samuelu lea ua maliu. Aua foi e. O Rebecca Seluana, o au o le, o le isi foi tuafafine o, o Samuelu. Samuelu lea ua, ua leva ona maliu. Ia, a o lea lava e, e le, e le i mapu lava lona, lona igoa foi po o lona aua o Samuelu, o Tuna Samuelu. Ia, le lona suafa le matou foi o Lefaga, ia ona o lo o feaua'i pea tiapolo latou, ae faafetai tele lava. Kou silasila la i le mea nga kau la evidence. Mea nga kau molimau ma maututū. O le a faafefea ona e valaau i le Laau le Malietoa tulou a le Afioga i le Palemia e faatoese atu i au mea pepelo a o lea e mautinoa na e lafoa tupe i Samoa. A, faafefea ona e pepeloa le atunuu na fai mai o, a, a e silasila ai e matuai moni lava lou profile lena ma le mea lea ua e talanoa mai ai, o lea e moni ma faamaoni le maua lelei o lau pepelo. Fai lea na fai mai, o lou talitonuga, le upu lea na e taua nei, o lou talitonuga, o lea ua faasola i Samoa, i Niu Sila le tama lea. Ae toe follow mai ai lau upu lea. Lau upu lea e fai mai nei, lea ua loka e leoleo le eyewitness lea. Kua vaai i le matua lili, le liliuga o tagata ia o le mea Samoa. E lelei lava lo outou silasila ma maimoa mai i tatou kilipi ia, tatou te maua ai le atoatoaga. Lea ua uma ona fai mai, mea muamua, lea ua ia te au uma le tele o mea. Lea ua ia te au le tele o evidence o le mataupu lea. Ae ou te musu e avatu i luga. Sau i lalo, o le taavale lea sa tau i le amataga o le van lea, o le o lena lava, o le taavale lena, not Land Cruiser or whatever. Sosoo mai oe loa ma lana tuuaiga o le atalii o si uso ia Uelese, tulou lava Uelese, ua taua lou suafa. Sau loa ma lana faataitaiga, o le a? O lea na ou faalogo o la ua faasola i Niu Sila. A o lalo mai o lana tala, lea ua maua e leoleo. Ua vaai i lona uiga, o mea ia a leoleo la e fai, na le connect e le aualii a. Lea ua maua e leoleo le eyewitness lea, tagata la lea, lea ua maua. Ae toe sau fai mai lava, o lea ua faasola i Niu Sila. A lea ua tali atu le tama o Sam lea na e talanoa i ai. O le a le tali atu a? Le mea lena sa mo sa tupu. E te mention loa se tagata o lo o aafia i le mataupu lea, loka oe, ae faasao le tagata lea. Le ala tonu lena na popole ai le tama lea i Niu Sila ina ua agiga mai le ulupoo lea, le faotoalua lea, ia le igoa o siana fanau. Mafua mai i se a? Le mataupu tonu lava lea. Mataupu tonu lava lea, aua e mautinoa lava, e laki la, e le i loka e leoleo. A o le mea pito sili ona, ona, ona matautia le mea sa i ai, e te lavea loa se igoa o se tagata i le mataupu lea, mautinoa e o atu loa loko ai. Lea la ua na oo lava lana faasoesa ma lana taufaavalea i le, i le atalii i si uso foi ia Tuna, tulou lava le, le alo o Ale, Ale Vena, le afioga i le Minisita. Ioe, leaga o le fanau uma lava ia a Ale, i tagata nei. Fai mai ia, lea ua maua mama'i lana fanau, ia lea la ua, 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 ua iloa nei, ia o Samuelu lea ua, o, o Lisa. A lea ua omai sa'o lava tuafafine o Tuna Samuelu. E mamā latou ma le maliu, mamā lo latou tuagane ma le mea lea e aumai. La la mea ua leai le fatoese i tagata ia. O le a e tagitagi la e te fatoese i o, ae le fatoese i le mea matautia le mataga lea na e faia i i. O le a, o le a se tali o mea ia ua, ua e, ua e faalumaluma i ai aiga i le mataupu lea? Lea la ua e sau e taufaleaga, fai lau taufaleaga, ae aumai ai fua ma le isi vale na le o maso. Lea la ua sau nei maso, ua le maso ae sau ai maso. La la ua iloa mai luma le valea ma le a, ma le faavalevalea. E tautala mai e tumu. Lea ua fai atu ai ki oe lea maso. A. Masalo po o se isi lava o le a, o se isi lava o le aiga o ia, e matuai gugutili lava le, le lou le mafaufau. Lea ua ou talanoa atu ia oe. Leaga e tau, e, e motu le soopapa, ae le motu le sootagata. Lea la e te iloa o le, o le, o suli uma ma aiga o lou toalua, o le latou tino, o le latou sao, a lea e te sau ma, ma aumai le taufaaleaga. Ia lea ua fai atu. Oo ia te oe, vave atu, fai mai e le o tou le tou underbelly. Silasila Samoa i upu o le underbelly. Usu, o Molioo, o le tagata na ona tago lava i le telefoni, tutu tagata i luma o lou fale. E te le o malamalama i le mea tau o le underbelly i nei. O tagata na e le mess around ai se isi. Ia o tagata na e le feoai ma le toeaina lea. Uso. Uso, o Molioo, o le tagata. Ia lena, faamalulu atu a, I'm so sorry, faafetai Puni, ia, o lea na ou talanoa atu i le mea lea na ou talanoa atu nei, a, leaga lea ua faatoa sau le leo, ou te faamalulu atu, a, o le tulaga lea sa aumai e le alii lea o Mauake, a, lea ua matuai mautinoa lava i i, faamalulu atu, o le mea lea na aumai ai nei e le tagata lea o Mauake, o lea ia te ia evidence o mea uma ia. O lona uiga, o le tulaga sao lava lea e pei ona fai atu, lea sa outou silasila i le, i le, i le ata lea na avatu i luga, e iloa mai ai, o lea e i totonu o le underbelly. Manatua foi la o le underbelly, lea na ou taua atua, o le underbelly, o tagata uma lava e leai ni faiai, lea e i ai i totonu i i. O tagata rape, o tagata fasi o tagata, o tagata moekolo, ae tele lava ina o e fasi tagata mamai. A, lea ua outou silasila mai i le, le mea lea na ou avatu ai, a, faatulou atu foi leaga ua, a, i pei o le mea, se i tulou, se i avatu le mea lea, lea e i ai le, a, le mea lea e i ai ia, ia, le latou, le latou mau foi lea ua tapeni, lea, a, se, a, lea e fai mai, ioe. O Molioo. Manatua foi la, ngai, ngai sau i whoever e sau e tau faafefe ma loki oe pulotu, E mautinoa lava e tanu le pu i tamaiti o le underbelly. O le tala lena ma le upu i le aufasa na. Manatua la, o latou ia la tonu le kenge le underbelly, o le au leai ni peli. A, o latou e le i pilia, ma o latou foi ia, e, e la, na o tagata mama ia e fasi. A, lau, lau faalala mai la foi, le fai mai e, e, e tanu i, o tagata e tanu ia Pulotu ia tagata, tulou a le suafa Pulotu, le tagata, le, o ai a le tagata e tanu ia tagata, ia e omai le latou underbelly ea, e omai fufulu latou, la, io latou, latou vae, a lea, a, lea ua outou silasila atu i le mea lea. Le ala lena lea ou te fai atu ai, e gata lava latou i ina. A, e gata, matua lelei la, o le upu la na sau i le gutu o le alii lea, o lana profile lena, lea, le ala lena na ou tago faalua atu ai i le isi leo, lea, o lana profile lea, a, na, ia, manatua foi la, o lana taufaaleaga lea na ave ia, na ave ia Toni Tevaga, ia lea, vaai lea, a, pe a tou silasila atu i le vaega lena, la, o le tutusa lelei, e fiu lava la e lafi, e fiu, a o lea ua matuai mautinoa lelei, o le tagata tonu. Mea la lea ou te fai atu ai ki oe lea maso ai le laso, a, oe lea maso lea na, ia e fatoese le alii Palemia. Ia e fatoese lona uiga, o lea ua alu le tagata lea o maso, a, sogisogi ua fia alu fia underbelly. Lona uiga, a, lona tasi la lea fia ola le taagi mai le pogi, le alii lea o maso, a, lea ua fai atu ia te oe maso, alu e, e vaai ia le, a, alu e tilotilo lelei, ma vaai lelei, ma fai se faatosega i le afioga i le alii Palemia. Ua ova lou le mafaufau a o lea e faafofoga a suli ma feoi o le aiga o lou toalua. Lea ua fai atu ai, alu e faatoese i le afioga i le alii Palemia, aumai lau, aua ne i toe alu i le mea lena e te alu ai, lea ua, lea ua ou warning atu ai. A e toe sau loa i le mea lena, ia agai loa la le mea lea ua fai atu ia te oe, a. Aua e te le mafaufau i le afioga i le alii Palemia e te le lua tutusa. E te le matuai e le iloa se mea se tasi. Lea ua tau atu ai ki oe lea, e matua e le iloa se mea se tasi i le mea lea tau. A e fia alu ia moli ia Mauake ona se tupe, alu e aitalafu se tupe te ola ai. Ae ua te alu te susu ia ia Mauake leaga e a lea ua fai atu. Na faafefea na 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 faatoese mai le Palemia i le mea lea a le faatoese le i aiga ia sa alu e e tautua ai. Na faafefea na lua talanoa mai e sau e faatoese i i ae le o e faatoese i aiga ia na tautua e Mauake. La sau la ma oe tietie mai ai, lea ua fai atu ai, manaia le, a, le, le, le uu o oulua. Ae vaai ia foi, i vaitafe o lo o tele ai kolokokaila, o lo o fia aai lava nai kolokokaila. Aemaise lava tagata gutu puaa ma gutu le mafaufau i lana Palemia. E i ai oulua, a, tasi lena vaega Samoa o le tatou faasoa. Ona lea ua matauina pea, matauina pea, ua matuai le, leai se aoaiga. Lea la ua fai atu ia te oe lea maso, a, ua maimau lava le taimi o si, a, si faletua ia oe. A lea ua talosaga atu ia te oe lea o Tia ea po o a, le si teine lea e nofo ma, manaia le alu loa oe ma lau fanau ae tiai se i iloa ai ma mea lulu po o faavalevalea, a, o le mea o le oso vale. Po o fea la o le a tagitagi ai, ia aua e tasi lava le mea e tagi, tama ia na le alu o le toalua, a, a tilotilo loa i le maea foi, ei, ei, ia tago loa i le maea, a. Ke fai mai foi, ia ua toe alu lava ia i o i le, a, i le nuu o Hilo. Ia na, a, o le isi vaega ou te fia faasoa atu ai Samoa, a, o lea ou te vaai atu i tuuaiga le tagata lea o, o le tagata lea o Maifea. Sole matautia sole. A, matautia tele le alu a tagata lea o mai fea. Pei ona ou fai atu, uma lelei le fia tausaga ua mavae le toe aliali mai ma, a, o le a lana pese na pese? E pese lava tamaloa i le Atua. Lea ua aumai e le Atua ia te au le, le mea la tupu. Lea ua, lea ua vavalo atu e loka Laauli. Lea ua, a, faapea la ita, ai a toe osooso mai nei, ai ua uma. Sole. Se ua faateleina alii, a. Se i tou faafofoga mai la i le mea a le tamaloa. O le pau lava le mea faafetai, o main point lea ua e taua ma avatu se matou sao, e le pepelo tala a tamaloa sa Tapuala lea e tau talanoa leaga o au na aumai le faaaliga. Lea la ua e tau momoli ai au i le faamasinoga. A lea ua tatou vaavaai, o ata ia o tagata ua faasausili, ua aaitui i le lagi. Lea ua vaai, lea ua matua fumu faa-Samoa ua leai se tupe. Le, e, le, le na sausimai a le, a na faapea nei tupu nisi pefea, ua matuai tele lava le faaletonu ae talosia ia, ia tefa le tauala i le finagalo o le Afioga i le Palemia, ma toe tau saili ma le, toe teu le va ma le Atua, aemaise le va ma tagatanuu o Samoa, ia ma taumafai loa e ui ala o le alofa o le Atua, ae aua le toe faaaoga e Satani i le mea lea, lea na latou faao ai tofiga ma faagagana atu ai tagata Samoa i le gagana le mafaufau, ma folafola atu ai le fasioti o Tuilaepa, fasioti o ai, fasioti o lau Afioga, ia oo mai foi ia te au nei. Ia ou te le popole ai, leaga o le ola ma le oti, me patino ana a le Atua. I te ua folafola mai ia tatou, ae muamua ave latou e le Atua. Pela e taua ai lenei avanoa, ae faafetai tele. E faamalulu foi Samoa pe afai ua leotele atu le leo o le tamaloa sa Tapuala. Leai o le naunautai au nei fano Samoa ia Satani. E oo foi i le Palemia, ia aua ne i faalumaina pea i faiga Satani, ona ua le mafai e taitai o Ekalesia Kerisiano ma le EFKS ma i latou o lafi mai tua ma le ma le ma le Faamasinoga ona laveaiina ia Laauli ma si ona aiga, ia ua faaaoga lenei tamalii e lalafi mai latou i tua, ae kivi ai latou i tupe a Samoa na faapelepele e Tuilaepa mo aso leaga. Ia la ua amo toatasi e Laauli le faigata, a o le taua o ta talanoa, ia lagona e Laauli leaga o le pau lava le mea faafetai, o main point lea ua Tou faafofoga la i le mea lea ou te talanoa atu ai. Tou faafofoga la i ai mo le tagata leai se fai ai. A. E faigata na na toe faa ave lagona o mai fea ia i se lagona lelei, a lea ua ia aumaia le suafa o le Alii e faatietie ai lana mau, ona ua feluai ma le malaia. O le mea muamua Samoa se i ou faamatala atu o le mea lea. Mea muamua, sau le tagata e mama ma lelei mea uma e nofo i luma o le camera ma faatalofa atu ma talanoa atu ma faasoa atu. Ae sau le tagata na nofo ma gaoi tupe le Ekalesia Metotisi i Christchurch, sola mai nei, toe gaoi tupe le Ekalesia Metotisi i Sydney, toe gaoi tupe a Ekalesia Metotisi i le isi Ekalesia na alu ai, toe mataifale loa mulimuli lana fanau, a lea sau fia faalala mai. A. Ua silasila le mataga. Sau le gaoi, sau le mataifale, manatua lelei, lea ua toe nonofo lava le fanau mai fea? Lona afine ma lona atalii. O ai la le tagata e talatalanoa mai ma tau mai le Atua, a o lea e talitonu i ai? Na o le auvale lava ia na o Sailele lea ma latou ia e talitonu i ai. O tagata uma, e le o toe talitonu. Manatua la o ana upu ia na fai mai muamua, O au lea sa mai ai le misiona. O au lea sa mai le faaaliga. O au lea sa mai le faaaliga. Aua ne i galo ana upu a ia. Sau le isi faaaliga e pa i le, ea, sau e a? Leai se mea. Sau e loka Laauli fai mai o lana faaaliga, sau pa leai se mea. Sau fai mai la oti Laauli ae sau leai se mea. O ai la a toe talitonu i nei mea? Lea foi la ua toe talatalanoa mai. A. Lea foi mai ua fufa mea uma. Ua leai se tupe. E ala ona ou fia ata, a. Lea faatoa avatu i ai le isi 200 miliona, le tatou a, i mo le lakapiliki lea o nei. A o lea e a, o lea ua faasafua le isi a, le isi a, 2 miliona i poloketi. Ou te nofo pea ma ou mafaufau ma ou ata i lea ituaiga tau faaleaga. o lea e manuia ma atinae le atunuu, a o lea e nonofo i fafo le aumaile ia. Ae ua aumai le leai ni tupe i taga, lea e ola i penefiti i nei, ua ifo lava le tago i le fetagofi atu latou pe ana toe o le tamai ofu a le tamai maile lea i ai. Ua faapea loa latou, ua leai ni tupe i Samoa. Ua vaai i le agaga lea ua i ai, o lea ua ola le penefiti i le tamaloa lea. E le o malamalama la mai fea i le tulaga la ua i ai le tamaoaiga o le atunuu. Aua foi e le o nofo ai. A la e fai mai, ia leaga o le tamaloa Satupuala, a o faafofoga mai Satupuala, aua ne i galo outou Satupuala, le gao o le aiga lea i totonu o Satupuala. Mataifale. Ou te faatulou atu ma ou faatulou atu ia i si faletua o Vaifea, leaga e lelei tele. A o si aiga, e faafesagai mai ai o, a, e, ioe, na toe ulu lava i le tagata lea talo, ai ana nofo si tinā lea ma, ma ai po o faifeau i se, a, ioe, a o lea ua toe nonofo ma le, ma le maile lea se tulou, lea la ua fanau mai ai, ua toe nonofo ai lava lana fanau, ka inoino, a, leaga foi o le toto o le aiga lea, ua aafia, ua ave le toto leaga o le tamaloa lea, ua aafia atu ai ma, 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 ma si faletua ma, leaga foi o le aiga. O le isi la fale i Gasatupuala, o le fale lea, o le isi fale lea e a latou, le isi, le, e faafesagai lelei lava ma le fale o le isi aiga. Lea la e nofo ai foi le isi o uso, ma le tina o le, a, ko vai e toe ulu i gata, mataifale. E faafefea la ona e sau i le mataifale, e faalala mai lou fia poto i ma e fai mai ua fufa Samoa ua leai se tupe. E faafefea ona e iloa, o e ola i Samoa, o tou ia ma le, ma le mai le pela le. O, o, o la se tilotilo atu ia Samoa i le mea la ua i ai. A lea ua matuai manuia Samoa. O le tele o le ia, tele o le, a, mo le maumaga, le tele o le, o le maketi, a lea tou te pepese ai i le pese lea. Ua le mafai lava ona tuuese le pese lea ma tou, ia la. E le toe talitonuina outou e tagata, leaga o le silasila ma le maimoa o tagata, o outou ma mea e tutupu mai i outou lotoifale, e leai, e le toe talitonu ai, o tagata popoto, e le faalogo i se tagata valea. Le ala foi lena fai mai le Tusi Paia, aua e te alu i le fale o le tagata valea e te valea ai. Ioe. Ae alu i le fale o le tagata poto, e te poto, ia, e alu pea la oe i le fale o le faavalevalea gale, e te faaatili ai na, na lua faavalevalea, sau oe mataifale, alu atu na alii o tiai e toalua lea ua, ua fai ana taitoalua o, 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 o Faguu ma, a, la ua fai le la kamupani i Faguu. Na, na i le lina. Ae ua la te sau ma e fai mai, a, O lo o lalafi le isi mea pito sili lea na fai soo le tala a le tagata lea. O lo o lalafi mai i tua o Laauli a le Malietoa ia faifeau EFKS. E taua e tagata ia si Ekalesia le EFKS, aua foi o le Ekalesia lea sa gaugau sailele ia matua tuu i lalo le Ekalesia EFKS. Pei ona fai atu matou i Sasakele, E tasi lava le Ekalesia, o le EFKS. A ua alu la, taimi a ou nofo i Sasakele, na o le matou tasi lava le matou falesa. A, le ala foi lena ou te, ou te, ou te, ou te, e ao ou lagona i le Ekalesia leaga a tau mai loa le tagata lea ma faaleaga mai, o le matua ou le fiafia i ai. Leaga foi o le Ekalesia sa a o tau ai le olaga. Mai o laiti. A o lea e fai mai, ma isi o e faifeau, ma isi o faifeau o le EFKS o lo o lalafi mai pea i tua o le aufaigaluega, a, ma ai tupe a le Malo. O vaai, fai mai o tupe a le Malo sa faapelepele e Sailele ma lana vaega. Ua vaai i le matuai tele o lea tuuaiga. Ae le mafaufau pe fia le aitalafu agai atu le tatou faigamalo o tuu mai ai i o. Mea lea tau le alu pogisa. Ia lena, lea ua fai atu ia oe. Talanoa le tagata e mama e pei ona mama le turisi. A, e like tourist is a like tourist, e faapena e mama e free and handsome. A, ioe. Ae aua le tautala mai le tagata e a, ua iloa e le atunuu ma le lalolagi e mataifale e gaoi oe i tupe a le Ekalesia, gaoi oe i sini i Ausetalia i le i tupe a le Ekalesia, sau faalu'i faifeau, a, faamalaia le faifeau, alu i Samoa, nofo i o i le fale o le, le fanau a le uso, e leai se mea, ae a, ae mataifale le fanau. Mea na na sola i Samoa, ae a, leaga foi ia, ua tiga mata mea fanau mai lona, lona atalii, lona afine i lona atalii, fanau mai, e, fanau mai lona, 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 E faapena le lagona o tuu atu e le Atua ia te oe, se i e matua pupula ai, a. mo lau agasala na fai. Ua la. Manaia si mea koe a. Kusa lelei au e ma le kama ngale o le misio. O le misio a ia, o lona toalua e first cousin. E uso tinā o le misio ma le tinā o lona toalua. E fiafia la outou le au taufaaleaga, e tou te taufaaleaga mai ia matou. Ma outou taumafai e lalafo mai kou laumei, lalafo mai kou tou mataifale ia matou. Ae le o matou e matou te o, la e silafia mai e le Atua, e matou te patipati ma fiafia pe a tuuai matou. Amuia e tuuai fuaina, a, a fetalia outou. Lea la talanoa atu ai, o Samoa o lo o manuia lona tamaoaiga. O le afio mai le afioga i le Palemia le sau sei mai ma sau i a. E le mafai ona sau le Palemia e sau tafao i se minuti a o se sekone a o se itula. E sau e faaaoga lona taimi mo le a? Mo le lumanai o Samoa. Nofo pea oe ma e ola i le penefiti mai nei, a le penisiona nei. Ae aua le toe faalala le gutu i o laga mea na e toe tilotilo atu i se taimi ae pa ai le a? Ia ni mea vevela i o gutu. Ioe, ia la a, tasi lena vaega Samoa na manatu ina ia a, tatou amata atu ai i le tagata lea o a, o mai fefela, tatou alu ia ia mai fefela. Le isi lea vaega se i o matua. Ia, ia, sila mai mo mai pea. A lea e faatali foi se i fai le latou se i fai se talanoa leaga la na malaga si toeaina. Ia a o le Aso Faraile lea na faailoa mai e le afioga ia Aliimalemanu Alofa Tuuau, o le a release mai loa le official outcome o le tatou faamoemoe. E vaai la le manaia o mea e limataitaiina tatou e le alii, e aumai le aso Faraile le official o le outcome o le faaiuga taua o le faaiuga o le tatou raffle. Ae Aso Sa saunoa le Palemia, oi o Palemia, o le afioga ia Tuilaepa e saunoa mai ai ma aumai sana faamanuia e le le isi laa fou lea la amata i le tatou faaaloalo Samoa Revival Christian Mission e toe faafoi paia ma mamalu o le Atua i le fatu o le faavae, toe faafoi Tuilaepa ma le HRPP e toe taitai le atunuu, aua o lea la aveese e le Atua latou nei na latou faoa tofiga a le Atua. Paleni le uma ifo la ia Iulai, a ua tatou i luga, ua triple A le mea a tatou. Tuu mai loa ma le agaga 100% ua soo ai le lalolagi. A lea e faatali foi se i fai le latou se i fai se talanoa leaga la na malaga si toeaina. Ia a o le Aso Faraile. O le a le masina lea ua tatou i ai? Ko fai atu foi ia faaaliga ia e a, o faaaliga, pau lea o le tagata e alu i ai faaaliga o Lusifelo. A, ko vaai le lea foi ua lagalaga mai mea a si vaega ia a lea ua tau ai Iulai, ia lea ua tatou i ai Iulai. Ua, o le a le taimi e alu atu ai si toeaina i totonu e toe ave le Malo? A, oe lea mai fefela maka i fale. O le a la e, lea ua tatou oo mai ai Iulai, a, aua lea foi ua toe talanoa mai, a, ia o le tasi mea fou lea la i nei o le sau o le, o le, o Sailele, ia e faamanuia mai tatou. Ioe, ona o la ua i ai le tatou revival, a, lea ua faaali mai e le Atua ia tatou, vaai i ai. Talofa e i le Atua, o lo o taitaiseseina pea e nei tagata lona suafa i auala i latou manaoga pepelo ma le sese. Ko vai lea foi mai, lea foi mai le Atua, ia o Iulai, ia o le a la faapena ona tatou agai atu ai, o le a faailoa mai ia tatou, o le a aveese ai le faigamalo, ae o le a toe see atu le HRPP, ona o lea ua, ko vaai ai lenei matua, aumai lenei mea matua pepelo. Pei lava ona ou fai atu Samoa, e ola fua le tamaloa lea, a ua ai e ilo i luga o le eleele. Ioe. Lea la te fai mai na tafaga, ua, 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 ua toatele le fai mai o le a faga lea, o le a faga lea i o latou. Se vagana le vale, ioe, e talitonu i lua lapisi lea aumai. A o lea ua ou tau atu ma le faamaoni, mai fea? E tuu oe i le pu ma outou uma ia. E le toe uma le upu lea, mai fea aiga gaoi mata i fale. Ioe. Aua lava ne i galo ia te oe le upu lea, e te oti ma e paʻū ma elo oe i le eleele, ae alagaina pea e tagata ma agai atu ai ma lau fanau, fanau a lau fanau, o le tama ai, oi, oi foi le fanau foi lele se le aiga gaoi foi lele, le sa nofo ma tuu i le faifeau, se le aiga gaoi foi lele. E alu pea e oo i le taunuuga. O O le taimi e te faatoese ai le Afioga i le Palemia ma le Faigamalo, e gata ai loa i ina le a foi, le toe talanoa o se isi ia te oe. O le taimi e te faamaualalo ai ma e faatoese toele, faatoese loa i le Atua. E lagona le se, o le a le se? A lea e te laua mai mea se. Fea la e i ai au molimau lea e tago foi tau le Atua o nei ia Iulai le masina lenei o le a toe sui ai le Malo, o le a toe aveese Laaulialemalietoa ma lana Kapeneta ae toe atu ai Sailele. O fea? Fea o taunuu ai? Lea ua fai atu o le tele o lou taufaaleaga i vaega ia ma tau ai le suafa o le Alii e atili ai lava na e tu maualalo. E leai ma se isi e toe faaeaea, ma e leai foi ma se isi o le o le olaga lenei e toe pepe lana talanoa i le mataupu lea tau oe. E oo lava i tamaiti lea le i fananau mai, e agai mai loa latou maua le tala. Se tamaloa foi lea le mataifale lea le gaoi, a, tamaloa, leai, e alu pea. Vagana ua e salamo ma e fatoese i le Atua i lau pepelo ma ou faufauga leaga ia ma outou ia, e fatoese loa i le Afioga Laaulialemalietoa. O i ina e gata ai ma e le toe talanoaina e oo i le faavavau. Ia o le taimi lenei, toaga pe fai, leaga o le gao lava, tou vaai la i le gao na le tou nuu ia oe, a, i le tou aiga. Oi le aiga foi lele, o le mataifale, vaai Satapuala, tulou lava Satapuala. Talofa, faatalofa atu ia Sarona Muna, talofa Sarona Muna, si ou tuafafine malo lava. Palemia Faafua, faatalofa atu Palemia Faafua, ia tamaiti Pepaloa, Lemisio Taua, faatalofa atu, malo lava ia si ou uso ia Faaua Fataape. Yes sir! Malo lava si ou uso Faaua Fataape. Soi Fiso, malo lava Soi Fiso. Ia faatoa toe faatalofa atu ia Faatoeteo. Ei Aone, malo lava Ei Aone, malo Lino Ioane, faatalofa atu Lino Ioane. Ia aemaise foi Pitoai Namulauulu, Pitoaai a Namulauulu Ene, faatalofa atu. A faatalofa atu foi ia Pitoaai Namulauulu Puni Paopao, ia aemaise foi ia Tumafono Ese. Ia ma i latou Vaea Setu, talofa lava Vaea Setu, ia Tai to, a, Tagoai, a, Tili Lavea, faatalofa atu si uso ia Tili Lavea, a, Samasoni Peni ia Kilisoma, malo lava ia te outou, faafetai tele le mafuta mai, aemaise foi latou luga o tatou upega tafailagi. A, lena, e ala ona ou avatua pea vaega ia, a, lea ua fai mai la a omai e aveese. Lea la ua tatou oo i le masina, lea sa vavalo ai. Pei ona fai atu, pau lea o le tagata ua tauvalea ai le Ekalesia, a, Metotisi. Pei ona fai atu, aua o au ia o le, lea, lea te Metotisi, a. Le gata i le tauvalea o le Ekalesia, ua, ua pei la faapea mai le Ekalesia, oi, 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 le Metotisi foi le makaifale, e muamua sau le Metotisi, a. O e iloa foi tamaloa mai fea, oi le loko Metotisi lea sa makaifale, e muamua tau le Metotisi, a. Lea ua ou tau atu ma ou faapea atu, faatoese, faatoese i le Atua. Faatoese loa lea ia Laauli na iloa laia le matuai, a, e le toe talanoaina. A, le isi lea vaega o lau, a, le lua taufaaleaga ma le tagata lea, a. Aemaise le mea lea nai, o le fai ma tau ia le Ekalesia, a. A lea e faatali foi se i fai le latou se i fai se talanoa leaga la na malaga si toeaina. Ia a o le aso Faraile lea na fai e tau lou ofu lea. Fai mai ma o lou ofu lea na ma ma pea ma lou toalua na ma o i le na ma o i o i le ia Laauli i lona ofisa. Ina ia taumafai e sui ma ia taumafai e lea ua ou le manao e su latou i le mea na moli ai au ma toe faaola mai tupe a ua faamagalo ma faagalo. O lou ofu lea na, na fai ai foi au e lau supporters a le HRPP i le pue mai le matou ata ma le, ma le Palemia i lona ofisa a o avea Minisita o Faatoaga. Ae leaga e tau i ai ia si o matou aiga. E le faapea la ou talanoa atu se ita, a ou te faamanatu pea, faamanatu pea ia Salafo ma ia laveaiina, e talavou lona soifua, ae talosia ia ia aoga se tatou tautaulemau, aua leaga o latou la e taitaia le atunuu. Na o le foi ia i le Atua ma ola i ala o le Atua, ona toe faalelei foi lea e le Atua. Afai e leai, ia fofoga le lagi lea sa fai le tatou galuega e togi le maea, lafo le maea, ina ia laveaiina latou, ae tatou atunuu, ia faamalulu foi. E le faapea o fai atu se tala o se isi itu, leaga ua ou lagona lava o lou taimi sa tuu ou te le toe faia lenei mea o leitio. Aua ma te eva ma ia lea ua toe aumai e le Atua le malosi ma le faiai faaaloalo ai mea. Ia amata i le Aso Sa ma alu atu ai lava, ia ma alu atu ai lava seia oo i le ipu o le lalolagi a le Manu Samoa. Ia se i tau saili foi la avanoa e tatou te o e kava mai taaloga ia. Piece of cake mea na pe a faapea nei tatala mai le Atua mea. Aua sa ou ui mai foi taaloga a le Manu Samoa ma le Wallaby. Ia, o manuia na lea e faasolo mai, ae talosia ia le Aso Sa a sau. Afai foi o faafofoga mai nisi o faifeau i totonu o Ausetalia ma Niu Sila ma Samoa e fia faia le tatou lotu i le Aso Gafua ma le lotu i le Aso Lua ma le lotu i le Aso Lulu, le Aso Tofi, Aso Faraile, faaiu ai le Aso Toonai i luga o le tatou sailiga seleni, ia e tatala le avanoa. Ae pei lava o lea ua aumai e le Atua i lou faiai le faifeau na te tuvaoina le tatou sailiga seleni. Pei o le tau malo mai lava le auauna a le Atua lea i Queensland, ia se i faatalitali pea pe i ai se isi e faasino mai le Atua i te i ua tofi mai le sea o le matou sinoti, aua o lea ua malolo manumalo le matou sea. Ia, e te i pe taualuga e ia pe, ia, pule lava le Atua. Ae pei o mea na lea e faailoa atu. Au e ala gofi. E ala gofi aka le mea ni ka tangi o a. E ala gofi aka ia. Ko silasila la Samoa le matautia o le mea lea e fai tamalo. Afai o faafofoga mai oe ia le susuga i le faafeagaiga lea i totonu o Kuiniselani, o lea e te faamoemoe tele e fai le mea lea e fai mai ai ia le toeaina lea, lea ua avatu lau tuualalo. Aua le faaseseina outou i le mea lea. Le aufaigaluega a le Atua, aua le faaseseina outou i manatu lea e fai a le tagata lea. A lea ua matuai faailoa mai i i, suega tupe, ae aumai fai mai, amata tatou lotu i le Aso Gafua se i tau le, ia, o ai a le faifeau e, a, e sau e, na te, a, ko, e ala ona ou talanoa atu pea i mea ia, ma avatu pea le lagona lea, leaga o le mea na ola ai le tagata lea. Na ola e leai se mea, o leaga ia lea mea e fai, o le tau faavalea o tagata. A. O le ala tonu lava lena o lea e taumolimoli atu ai, aua ne i faaseseina tatou. Mea muamua, le isi, lea na pepelo muamua mai lava i le amataga. A. Fai mai lana tala, o lau pea, o lau pea lea, na ma o ai ma lou toalua e feiloai ma le Palemia. Ia, ina ia aveese i tua le tagi la a le toeaina lea, a, la faapea o le a sue ai le, ia le, ia le afioga i le Palemia ma le, a. Manatua lelei Samoa le upu lea, le mataupu lea. Na uma loa ona fai e le misio le mea pepelo lea na, a. Manatua foi o au lenei na ou tago se atu e 19 ia kilipi o le tagata lea i le taufaaleaga. Lea na lalau ai le gaoi o le, o le, o le faumalo e oo ai le, a, lea, lea ia te au. Na ou tago lea send atu i o, e fai ma molimau le susuga ia Vaa Aoao, na o e ave i o i le Matagaluega o Leoleo, ina ia faamaonia ai kilipi ia i le taufaaleaga ma le, a, le aafia o tamaliiaga o tagata o le Malo, aemaise lava le Faigamalo ma le Susuga i le Laauli a le Malietoa. Uma ifo, le a le tala na maua, aveese uma e leoleo. O i lea te talanoa atu ai leaga ua leva ona fai mea a leoleo, malamalama ai le aualii ia e tutu mai nei i le taimi lenei. O le tagata o lou aiga e te latou te iloa e matuai maimau atu, pau le mea lea, alu pea e loka. O le mea lea na tupu, tolotolo tolotolo lava le faamasinoga iloa lelei e le tagata lea o i e loka ai. O le a le tala a tatou maua? Ua le, na lau le iuga o le faamasinoga i le aso a? Aso Faraile. E le mafai, na laua le iuga o le Aso Faraile, Aso Toonai, e fai le iuga lea, a ua uma ona totogi le pasese e omai i le aso, aso po o le aso Na na uma le lauga o le iuga ona avatu le iuga, la la e pei sao mai lava le iuga o le faamasinoga ona o lea e avatu e lua kilipi, o le kilipi o lana lauga sa fai, ia ma le isi ana lauga e le taua foi le FAST. Vaai le faiga a leoleo, o kilipi na, na aumai e leoleo i le, i le loia, Sau ai loa ma le faaiuga, la la e sau sao lava le faaiuga leoleo i kilipi e lua. A o fea kilipi e 17? A, a 19 lea na avatu. Leai ma se kilipi o faaaoga. Faalele mai loa e, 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 e le misio ia mai fea le aso Toonai. Agai atu loa le tatou FAST, e toe apili leaga e lea sau e, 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 e sese ia kilipi lena. Ae apili atu, ua le mafai ua sau i fafo mai fea. A o le toe agai lea na toe agai atu loa i o, lea sa mau ai loa i o. Manatua lelei mea na. Aua ne i faaseseina tatou i le tamaloa lea. Na maua loa i o, lea sa taofi ai loa i o. A. O le a le saunoaga a Laauli a le Malietoa lea sa fai mai ia tatou? I le isi ana press release. A. Na sau lava le tagata lea faatoese mai loa i i, na mafua ai tatala lea avanoa i toe sau ai. A o le ala tatala lea fai mai nei ai, ia sa, na, na ou alo na, o le ma pea lea ma lou toalua sa ma o ai ma te faafesagai ma le Palemia. Ia ou te talosaga i ai e le, e le avatua sau sui ia latou. Ua ela le pepelo o le tagata. A o lea sa taofi o Samoa, mea la na aafia ai. A na le faatoese au i le tagata na maua loa le avanoa e toe sau ai. Lea la, le sauga la lea, sau loa faatupu le ava. Ua vaai la le ava mo le tagata le olaga atoa e leai se ava i le taimi na faamaoni. Lea la ua sau nei ua ua le mafai le tilotilo atu fanau mai o lona afine. E, e, e toe fanau ai ia ita lele a, e, O i ina la pe e sili loa le faatupu loa lota ava, ia ou olaola faavalevalea ia faapea, ia tou vaai la i ai. Lea la ua olaola faavalevalea, nofo ma tasui mai mea uma, o le tasuiga tele o mea o ana tala e aumai e leai ma se isi e talitonu ai. Tou vaai ai lea ua amata e aumai ia mea o lou ofu lea na lao, leai, e ese lava le taimi lena, a o le taulotaga lea na taulota i i, lea na lua kilo fatuese, la e malamalama ai ia lou faletua. Tulou lava le faletua leaga e lelei tele le tina lea. A o le tamai maile lea mo e tolo lea na oi, a, ua matua, aua e matua foi o vaega uma na lavea i totonu o le vaega underbelly, a, matua o vaega uma ia lea maua e mauaki i le vaega lea o underbelly. Aua pei o le underbelly e moe tolo, ia tofu kei latou na, a, ia e tofu uma latou ma saisai latou, ia e tamai pei latou ulu, a, vaega lea lavea le underbelly, a, tasi na vaega. Le isi la vaega sa ou faasoa atu ai, o le laga taufaaleaga i le Afioga i le Palemia, le alii lea, a, ae le ma, se, se ou te avatua a se isu pea mai mua. O lea le ua vaai la le matautia o le mea lea ua fai e le FAST ma faifeau ma e tautupu o latou gafa. O toe faaolaola le mau, fai mai ia alofa ia Samoa e laveai mai Samoa ia Tuilaepa ma le HRPP. A o mea na fai e Samoa matua au failangi e laveai mai Samoa i le pule faa faa kominisi a palalagi. Lea la ua fia tausaga ua latou faoa ae leai ma se mea sese a Tuilaepa na fai. A la ua alu ai lava. A lea la ua leai ni tupe faapelepele mo aso leaga, fia selau miliona. A lea ua oo leai ni tupe i kona tusitupe. Ua oo i le NPF, ua oo le i isi mau UTOS, a. Ua oo i le tupe fai se vaalele ua tapa mai i aiga auala, o le galuega lena a le Malo e o e sue mai mo tagata. Lea la e oo mai le taimi, e le i faatautoga lava ia alii manumanu, alofa tuau. Ou te le iloa po o le a le aoga e loloto ai ni tagata. Ma praise the Lord, a la e silasila mai le Atua o lea e matua pipii oa o nei mea. Ae vaai la ia maua ma Tonafoa ma Ainuu lea na saisaitia ia ma Tuifaasina i pulega faapaupau ia a le Faamasinoga. Ma Laauli lea fia toeitiiti fia selau ona ana moliaga ae leai ma se mea, a lea saoloto i tupe a le Malo. A, tafao solo, maua lana totogi, maua lana alauni, mai ma lana fanau, toe mai ma leoleo. A o Tuilaepa ma Fiame, pe na o le tasi ea le leoleo e sau ai. Aua foi e le faamoemoe tatou i tagata, e faamoemoe tatou i le Atua, le leoleoga, le puipuiga a le Atua Soifua, le Atua Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia, e leoleo i le ulufafo ma le ulufale. E ala la se tou silasila i le faiga e Laauli ma le FAST o tupe Samoa. Ou te le o fai atu se tala ou te ita, a o mea e tatau ona tatou malamalama e laveaiina ai tatou e tatou mai pulega faasauā a Satani. Lea la e na leva. O lea le Ia le la. E matautia, a, Matua matautia ko vai mo le tagata ua faavalevalea. A. Lea la ua matua sasaa mai le a, lona faavalevalea. A. Mea muamua lea si ou avatua. A. Manatua le mea lea i faifeau. A. Manatua lelei. A. O lea ua ia faaleaga mai le aufaigaluega, lea ua ou talanoa atu ai. Ma le upu lea, fia selau miliona le atunuu ua leai se mea. Fia selau miliona le atunuu. How do you know? E faafefea ona e iloa ia le vaega lea e te faamaga mai ai se tulou? E faafefea ona e malamalama i le seleni lena ma le miliona lena o e i totonu i o, o i ai se isi o outou masailele o i ai i totonu o a? O lufilufiga o le tamaoaiga o le atunuu. Lea ua e fai mai, aisea ua tuai ai ona faatautō alofa tuau? A, ua ligo si, a, tulou a, tulou. Alofa, ia. O le fesili lea na avatu ia outou ia, afai o le mea lena lea outou ua tiga ai tou oo i le mea lea. E leai se avanoa e faatautō ai le tagata faiaina. Ia tou malamalama lelei, e alu le tagata palota la e faiaina mai le paeaiga, ae manao e manao outou e omai e faatautou i, leai se mea faapena. O faufauga leaga uma lava na sa tupu ma fafau e Sailele i le suiga o le faavae, lea ua mafua ai ona maualalo ma tupu ai le vevesi. Aua ne i galo. E ala ona le faatauto ituau ia, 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 ia alofa, e leai, leai lava se avanoa na malo mai ai i totonu o le faiga palota. Faitau ifo i oe pe toafia tinā ia ua i totonu o le Palemene. Ma o lea la taumafai le faigamalo e faausao le a le 10%, leaga o lea ua tauvalea ai le atunuu. Ua matua tauvalea le atunuu ia i faiga a le 30%. Lea la taumafai le tatou faigamalo ia faatonutonu folau. Lea la ua e fai mai nei. Le malaga a le Afioga i le Palemia, malaga atu i lea mea, malaga atu i lea mea. O le a se tou silasila i le taimi o Sailele? E le mafai, le mafai ona migoi Sailele. Faatoa migoi lava Sailele e alu, mafua i se a? Tupe. O faamalamalama mai a Samoa mea ia e sau Sailele, leai se mea. E leai, leai ma se mea e, fa, e mafai ona faamalamalama mai e Sailele i le tatou atunuu. Tele o vaega e malaga ai Sailele, e a le taimi lenei? Na tu laueleele lava le Laaulialemalietoa i Niu Sila faailoa, tu laueleele i Ausetalia faailoa, a, a oo foi la le faatinoga, e matuai faatino, matua manino lelei, sau le Tala o le Tupe, paleni lelei ma le mea la i ai. E fiafia ai la tagata le atunuu, ae le fiafia ai outou ia tou te naunau e ave i outou taga ma faamuamua lo outou loto i fale, ae faatuatuanai nai o alo ma fanau a le atunuu. E le o toe tupu i le taimi lenei. O mea la na a outou lea tou te omai i le taimi lenei, ma outou lalau mai ia le malaga a le Afioga i le Palemia, ma le isi vaega, i le alu a le Afioga i le Palemia ma ave ana leoleo, e leai lava se isi o outou e aiaina. Lea ua e faatusatusa maia ia Sailele ma Fiame e taitasi lava, e le popole ai pea le Malo. E ala ona agai faapea le Afioga i le Palemia, leaga o le Palemia ua taualoa. Ua aloaia ma faaaloalo i ai ia ai, le gata ia Samoa, a o Palemia i atunuu i fafo. Matua fiafia le Palemia o Ausetalia ma le Palemia o Niu Sila, ua alu ese le tagata lea na te fia poto mai fono a Taupulega, le ia o Sailele. Ae a la le taimi nei i lo outou matau atu, ua tu matila le sa folau o le Afioga i le Palemia ma lana Kapeneta. Lea la ua agai mai ai, o lana fanau, alo foi ma fanau a le Afioga i le Palemia, e le o totogia e le Malo. Aua tou te popole, o mea ia e feoai ai le Afioga i le Palemia ma nai ona alo, o lo o faatino pea e le Afioga i le Palemia ma nai ona alo. E leai se mea la tou tau fai ai taga i tou ofua ai se tulou, a, ma tou oogo ai pea faapena, leai o le naunautaiga lea i ai, E le o taimi uma e tapa ai le Palemia i leoleo. Mea foi galuega tasi le le leoleo e feoai ma Fiame. Leaga foi la e i ai lava le galu keni a Fiame foi lele lea sa matua foi le mea lea sa o ai le faalauiloa i fea. Lea na galu ai le faalauiloa i Savaii, i le motu tele i Salafai. O ai na gao? Gao lava Fiame ma lana ma ana galu teine. Ioe, e tolotolo atu ai le galu teine a le loomatua. Lea la ou te fai atu ia te oe, ia oe lea mai fea, aua e te tautala ma e faamaga, ae mafaufau i le mea lea na e tootuli ai matua e ifo i palapala ia Sailele. Samoa, le mea lea sa tuueloka ai le alii lea i Niu Sila, sa matua sauni Sailele ma le HRPP e sa mala i Niu Sila le alii lea. Ae o le tagata lea sa ese, sa matua tetee lava le tagata lea ia Sailele, le alii lea. Ae o le a le mea na tupu? Na ona fai mai o Sailele, mai fea? Ia la agai atu le sui ia oe i Niu Sila. A la e fai lana newspaper foi lea o le Faaolaola, a, Samoa toe faaolaola, matua lana pepa na, a, lea na faaleaga mai le HRPP, tu vaelua loa Sailele, la e matamata loa la i ai le, a, la omai la le Kapeneta e fai le su. O le a le tala na tatou maua? Faa-letterhead mai loa i luga o le Samoa Times, fai mai upu, ua totolo i tuli faatoesega a le Faatonu Sili o le nusipepa o le toe faaolaola. Ioe, ia gale. Ioe. Na matuaʻi totolo lava i tuli a le Faatonu Sili o le nusipepa a le toe faaolaola. A, o le a le mafuaaga? A, le a le mafuaaga na mafua ai le totolo? Fesili atu ai ia oe lea, le a le mea ua mafua ai na e totolo i le va lea? Ua manaia ia si a, a, ae Samoa, o le tele ia o le faatoesega. Tou silasila i le faatoesega, a, faatoesega atoa lava lena a le tagata lea o mai fea, a, na aumai i luga, ia lena, e lelei lava lo outou silasila mai leaga i te i ua faapea outou, leai e le moi, mea moi lava mea ia e nofo ma tatou. Samoa o le matuai matagao o lea faatoesega. E i ai isi upu na na aumai ai na, o ia ua pei o le, o ia ua pei o le magu, a, o ia e i ai le, e i ai isi upu na na aumai i lana tusi mai, ua pei au o se magu ua leai se mea o fana i ai. A, matuai ese ia upu, ua ave le tagata lea le faaalofa mai, o oe Sailele, o oe o le alo o le Malietoa, o oe o le tupu o Samoa. Tou vaai, se uma o tago e faalauaitele faakilia lelei, tou silasila, o le mataga ia o lea ituaiga faatoesega. Sailele e faamalie atu, a, o oe o le tupu ia Samoa, o oe o le alo o le Malietoa, e, e, ou te faatusa o oe o le Malietoa, e faalogo i ai Samoa ma lona foa vaevaelolo. Ua vaai, fai mea faalagi e le tamaloa. So se taimi lava la e pese mai ai ma tautala mai ai, Samoa, se na te fiaka. Vaai, totolo i tuli. Le matagaga lea taua, lea na mafua ai ona toe faamagalo mai Sailele. A o le mea la tau gapeaga mai ai, o le mea tonu lava lena e tupu ia matou nei pe a faapea nei e tu ma le HRPP. O le matua aumai uma tupe a le Malo e omai ai vaega na e pigi matou. Aua ne i taua atua mea la e tupu i Samoa. Lea la ua outou silasila i le mea, ae aua le tagata matua ae totolo. O upu foi la Samoa le matua matatia, se i uma lelei ou tago lelei e te a ia tou faafofoga lelei, matuai fa matuai to toele toele o upu ia, ua ou toele toele lava. A faamolemole faamagalo au o le tagata agasala. Ua vaai la i ai, mea la na lea ou te talanoa atu ai, a, i le eseesega. Lea la ua sau nei la ua, ua ia amo a, ia, ia Sailele, ae le galo iā ia. La ua maua lana, a, sa tau na sui i le taimi lea o i ai Fiame aua leaga e i ai lona tauaiga ia Fiame. A ua vaai atu lava leai a, ua ua palaai e oo mai le taimi lenei. Vaai le mea la galo Samoa. Lea ou te talanoa mai lana pea, lana pea na lea galo e a, faatoese. E faatoese, ua fia omai. Ae tou vaai foi la i ai, ua leva ona galo, a, ioe. Talofa, le uso ia Tini Lavea, a, malo lava le uso Tini Lavea, Faafetai tele, malo lava le mafuta mai foi lenei vaega o le tatou polokalame, ia, i lenei vaega o le tatou afiafi, lenei taeao. A o le isi vaega se i ou avatua pea Samoa, le mea lea e talanoa soo ai faavae, toeitiiti leai se talanoa a le tamaloa e faapea mai, ia, o ana leai le HRPP e tuu ai i totonu le faavae le Atua Tama le Atua Lea. Lea ua toe fai atu foi le mea lea. O le mataupu lava lea, mataupu silisili ou te ofo ma le ma le mafai e lea tagata na lauga soo pe afai o ia le fai lauga o le talalelei, ae le vaai i le mea lea sa i ai le faavae, le Atua Tama, le Atua le Alo, le Atua le Agaga Paia, lea ua i totonu o le faavae. Samoa e faavae i le Atua. Ae laga mai latou fai mai, o lea e tapuai lea Samoa ia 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 Tagaloa. Ua vaai i le mamao o le mea ua oo i ai, ae vaai e ala ona ou faasoa atu pea i mea ia, leaga aua ne i faavaleaina tatou tamaloa, aemaise lava ia le auvale ia, matua le iloa se mea. Tagata ia, matuai le iloa se mea se tasi. O a tatou polokalame, o lea e tau maua ai manatu o le aualii ia. Ma faafefea ona omai fai mai i leai se tupe i Samoa? O i ai tagata ia i Samoa? E se tou silasila i le isi lea tau falea. Ae a fesootai Honourable Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi ia President Donald Trump o taitai e lua na momoli e le faaaloalo a Revival Christian Church i lana anapogi ma lana fono tatalo i aso e tolu, lea ua tatou vaai i le puipui a le Atua ia Donald Trump. Faapena foi na puipui le Atua ia ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi e toe faafoi atu a latou e toe taitai Samoa i manuia e faavavau ua uma ona tapenaina le kola, pelega ma isi mau mea le mafai e Satani ona toe taofia manuia o tatou mea mai le Atua Soifua. Ae a fesootai Honourable Doctor Tuilaepa Sailele Malielegaoi ia President Donald Trump o taitai e lua na momoli le faaaloalo. Ia, ua. Oh, President Trump, kamalo tala tu ko kala ko kamalo ia Trump. Ah, na momoli le Christian Revival e po i ko vai le o mea ia. Na na tau mai a Christian Revival mea ia, o mea tiapolo. Le ua tau atu. O mea le tiapolo. Tulou lava le atunuu, tulou latou le i totonu o le mea lea. Aua tou te o i mea ia. Leaga o le mea e taua ma lelei, a o le faaaogaina e tagata ia e faaaoga, o lo o sue ai le a? Le viiga o le tiapolo. Ioe. Kou vaai la i ai. Lea ua fai mai na tatalo, na ave le latou revival e tatalo mo Donald Trump ma Sailele. Fea la ua eni i ai le tou tatalo? O le revival o se mea lelei ma le taua. Aua tou te o i ai, leaga o lea e taitai le tiapolo. Le mea foi lea e tagi mai ai mai fea i faigalotu i aso uma e fai nei lea amata le vaiaso lea, lea ua ou tau atu ia te outou, o mea na a le tiapolo. Leaga o mea mea tau le Atua, a o le taitaiga o lo o taitai e le tiapolo. Lea ua outou faafofoga i ai. A. Lea ua outou faafofoga i ai ia i le latou pelega ma le latou kola. Fea la o i ai le tou pelega ma le tou kola? Fea nei o i ai? O fea o taoto ai le le amiotonu? Leai se mea. E le i taliaina e le Atua leaga e le i finagalo le Atua e ave le mea lena i totonu o le mea lea. E le i finagalo le Atua e ave le le tou a le tou anavatau lea i totonu o le atunuu, leaga e le talia gofie o le a toatele ai tagata e fia ai ma fia inu i le tou mea lea e tau fuafua nei. O le tele o le tamaoaiga lea lea ua maua e le atunuu i le taimi lenei, o mea na e a, e o i tou taga. O le la e faafofoga mai le lagi e le Atua. E o i tou taga. E o i tou taga. Tupe lea ua ave e le faigamalo i tagata. Ae na o sina vaega itiiti. Kou vaai kou pele ma le kou pelega lea ma le kou kola lea kou e fai. Faafefea na 500 tausaga? A lea ua matuai alaga fetaliai le atunuu i se taimi muamua ua faasoa tupe, a o lea ua toe alu atu le isi 2 miliona. Tou te alalaga pea i le upu lea, ua leaga le atunuu, ua matua leai se tupe i le atunuu, a o lo o tele le faamanuiaga e sasaa atu e le Atua mo Samoa. Le ala lena o lea ou fai atu ai, o le mea lea e fai outou i le revival lea tou te o i ai, aua ne i outou o i ai, o lo o taitai, e popoto ia vaega ia, e faatasina atu le Atua i latou lea. Lea ou te tatalo atu ai ia outou ia, o ai pea tagata lea e mulimuli ia Satani. O ai pea outou, ae aua aua lava ne i ai se isi e alu i le mea lea e gaugau ai le tamaloa lea. Afai o lea na ola ai ia, na sue ana mea, na maua ai ana mea, ma gaoi ai ana mea i i, lea foi ua toe sau e a? E toe taitai mai tagata i ana lava auala, ina ia omai tagata ia e lafo le tupe i i, ona manuia ai lava lea o ia, manuia ai ma lana fanau makaifale, ae ola, ae faafefea? Mea na fai atu ai, o le revival o se upu taua. A o le taitaiga o lo o taitai e le tiapolo, aua ne i tou o i ai. A foi mea na na le faatagaina ai e le Atua le, le pele, pelega ma le kola, aisea? Leaga e tele ai le tamaoaiga. Le a le talafea mea i le tupe lea, le tupe lea sa fata? Na o le 2 miliona na nanau i ai Fiame e ave i o. Na o le 2 miliona. Ua a nei la? A lea ua matuai alaga fetaliai. Alaga fetaliai le tatou a i le matuai tele le sao taua a o le faigamalo aemaise ai leaga o le tupu i le tatou nuu. Ia na a e ala ona ou toe avatua ia ia si tamala gutu felea lea o a mai fea ma ma ana upu pepelo leaga e a le tagata e faigahelo. Se i silasila foi lea. O a fea mai se se ia se se faamaninoga o le anavatau. Tau e lasi pe a i ai se mea. Ona a faapea o lea faaletonu le tu i le tupe, le faaletonu le soifua maloloina o le Palemia, e pau lava le mea lea e ave ai le latou faamuamua, ia saogalemu lo latou soifua maloloina. O a fea mai se se ia se se faamaninoga o le anavatau. E lelei lava la, e fai lava ma ou faapea, excuse me, ioe, excuse me pe a, a se tou silasila atu ai. Ku vaai lea i le mea lea ua, e fai atu, ku vaai lea mo le tagata i, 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 i lona tupuaga. E faaigoa e Satapuala, a, o le aiga mataifale. Ae, ae faailoa e le lalolagi, o le tagata e faigaelo. Ia au ku maimoa atu a, ia matua, ia vaai i ai, a, mo le tagata e le aoaoina. E faamāina lava i mata ma le mū tinitini o le lā. A lea ua outou silasila i le matautia o le mea lea ua tatou vaai, a, mo le tagata fia poto ma, ia lea la, na o le faatoa e faliu fafogi loa le isi se tulou, a. Lona uiga mea la e, mea la e moemoe a, a, se tulou a, se tulou a nai tama la lea e moemoe a feagu se tulou, a, pe saga ai i o vakalele i o le moega, ka fefe ai se magogi leaga, a, o le moega e fia mamā mai e magogi leaga, a. A lea tatou vaai atu i le ata la lea, a, mo le tagata e tautala ai a, vaai muamua lou lotoifale. Faatalofa atu, se o faatalofa atu ia Approve, a, ia se uma o faatalofa koe, a, Marietta, faatalofa atu, faatalofa atu Marietta, Sili Alesana, malo lava Sili Alesana, Marietta, faatalofa atu Approve, a, faatalofa atu foi ia Viola Schuster, malo lava Viola Schuster, ia Marietta, a, a, tilo mai, a, malo lava ia te oe mafuta mai, aemaise foi a i latou nei ou te vaai atu lea ua laki mo fanua, fatatele lava laki mo fanua, faamanuia atu le Atua ia te oe i lenei vaega o le aso, a, aemaise foi a, a, malo lava a, Maoae, a, ia faatalofa atu ia Sarona and Mo, malo lava Sarona and Mo, malo lava Malua, a, Maluaiga a Makalani, faafetai tele Maluaiga Makalani, a, Maluaiga faafetai tele lava ia Sharon, Sharon and Mo, malo faafetai tele a Lita Teevale si tufine, momoli atu alofaaga ia Mam Seta Teevale lenei vaega o le taeao, ia Mo pea sona malosi, ia Tuasao faafetai tele, malo lava Tuasao, Marietta, ia aemaise foi ia Ioapo Kitiona, faatalofa atu Ioapo Kitiona, faatalofa atu foi ia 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 te oe lea Laki Mofanua, Lino Tauiliili, faatalofa atu Lino Tauiliili, Chale Stelling, faafetai tele Stelling, malo lava, ia po o sao ea ia malo lava Tiala, Tiali, ia faafetai tele Lino Tauiliili, ia aemaise foi Evo Lave, faatalofa atu Evelini, Evelini Itumalo, faafetai tele lava Evelini Itumalo, faafetai tele mafuta mai, ia aemaise foi ia Peni Malo Peni, talofa lava Peni, tala lelei Tupai, e ua lave Peni ia Tevaga, ma se foi ia, ioe, ia Brown, leaga lea te vaai atu pe ese lea, ia Eastern faafetai tele lava, malo, faavae o le soo o le Maletoa, ia faavae soo malae o le toa, ia Tukerau, aemaise foi ia tala lelei Tupai, ia Lei Sunia, malo lava Lei Sunia, Tokoroa, malo lava Antonina Pio, faafetai tele le mafuta mai Antonina Pio, Selina Siosi, Evo Lave, faafetai tele lava Evo Lave ma Selina Siosi, aemaise foi tala lelei Tupai, faafetai tele lava ia ma i latou lava mafuta mai, ia aemaise foi Paki Pio, faafetai tele Paki Pio, Fale Natapu, malo lava Fale Natapu, ia malo lava le onosai, aemaise foi ia Malu ma Malu Iva, malo lava Malu Iva, faafetai tele lava Toleafoa Vili, faafetai tele, malo lava Toleafoa Vili lenei vaega o le taeao, Laki Mofanua, Onosemo, ia Auvaa, faafetai tele lava Onosemo Auvaa, Sili Siosi, Selina Siosi, faafetai tele lava mafuta mai, malo ia te outou ia e mafuta mai, ia faamanuia atu le Atua lena, lea ua tatou loa i le tagata faigaelo, tulou, tulou lava le gagana, o tagata ia, tagata e le tatau ona toe faalakalaka i ai se isi, leaga o tagata e maua e tatou le mai foi lele, le mai ringi. A tatou vaai i le tagata lea, ona tatou lalafi ai lea. Pei lava tatou vaai ia Pulotu, ia tagata. O lea ua aumai ia le faasilasilaga faalauiloa mai ia le faasilasilaga a le afioaga o Leauvaa, lea ua tau mai ai faamolemole e le toe toe faalagiga le suafa Pulotu ia tagata. Ou te le iloa, ioe, lea ua aumai o le tagata e suafa, ia, o, o, o Canada Tagoai, a ua, lea ua i ai le finagalo lea mai le taeao le faaiuga a le nuu ua le toe faaaogaina ia le suafa, ia, ou te iloa po le Pulotu lea e feiloai ma le alii lea, o lea ua soloia e le faamasinoga, ia lea na aumai nei i le taeao, a o lona uiga, i lena, e lelei lava tatou fai ma tatou tilotilo i ai leaga o mea ia, e ala ona ou, e ala ona ou vaai atua Samoa mea ia i tagata le o mai fea. Ona o le matautia o mea na fai e le HRPP, leai ma se isi na tali i ai. Leai ma se isi na tali atu i mea a le HRPP na fai. Fai le malae vaalele i Tiavea, leai se mea. Lea la ua omai nei ma le tagata lea o Limoni, ma faapea mai, o fea o i ai ia mea ia na fai ai le forensic audit? O le mea lena, la tatou faasoa ai taeao. Ae ona o lea ua lata foi le taimi ia, ou te faamalulu atu ai ia ina ia ou o e i ai foi mea si vaega lea ou te fia agai atu ai, ae momoli atu alofaaga mo outou uma lava i lenei vaega o le tatou polokalame. Aua ne i galo le tatou Meta ma le tatou Pasifika Link, o lo o mafuta mai ai le faletua ia Fale i le tatou Meta, aemaise foi ia le Afioga Tufia Faumuina General faletua ia Alita, ia ma le auaunaga o le Pasifika Link, ia aua ne i misia e tatou ia lea vaega taua, ae ou te talitonu o le tatou polokalame lena nei vaega o le taeao. Faatalofa atu foi ia Lealali Seti, ia malo. Faatalofa atu lava Lealali Seti, faafetai tele mafuta mai. Ia, aemaise foi ia Selota Ainofo, ia, se avatu atu alofaaga ia, ia, ia ma tatou faapena ai lava Maria Simoti, ia, faatalofa atu Maria Simoti, Tusi Fagamoa, faatalofa atu, malo lava faletua Maria Simoti, ia, i lenei vaega o le tatou polokalame, ia faamanuia atu le Atua mo outou uma lava, i lenei vaega Lealali Seti Erika Faumuina, malo lava Erika Faumuina, Tuitui Manuele, faafetai tele Tuitui Manuele, momoli atu alofaaga mo oe, Selota Ainofo, Leauga Sile, ia malo lava, Ni Faiumu Samuelu, ia malo oe. Talofa lava Ni Faiumu Samuelu, Tuitui Magele, faafetai tele lava Tuitui Magele, malo le mafuta mai, Pina Lam Sam, ia le uso, malo lava faafetai tele Pina Lam Sam, lenei vaega o le tatou polokalame, Sagele Kalepo, Fomu o le toeaina ma i fale lana ava. Ioe, o le taga pule, faafetai tele o le taga pule. Malo, malo lava fale tau a tau naufasi ia o tautunu faatasi, ia malo le auga sile faale-tatau, faatalofa atu Siama le Tofilau, toe momoli atu alofaaga ia Tina, ia o Faiva, ia Ei Aone, Siamani Tofilau, ia Lolesio Kapeli, ia le Fao Moleli, malo lava le fa Moleli, ia, malo lava le sai, Felice Nikolao Fauea, Fauea, faafetai tele lava mafuta mai, Felice Nikolao Fauea, faafetai tele, Tini Lavea, ailoga malamalama mai fea i se mea ia e sao lelei a. Ia aemaise foi Ti, ia faatalofa atu i le fetalaiga ia Asiata, talofa lava Asiata, ia e Pati Asiata, Ti e Pati, ia malo, ia po o le taitai foi lea o le tatou faili, ia o le fafao Tumua i totonu o Kuiniselani. Petelo Laufino, faatalofa atu Petelo Fino, malo lava, momoli atu alofaaga ia te oe le uso, Ti e Pati Asiata, Petelo Fino, ia aemaise foi ia Pena I. Talofa lava lau susuga Master, ia le uso ia Pena Saveatama, ia malo, malo lava, malo tautua. Ia Maria Simoti, faafetai tele, Tusi Fakamoa, faafetai tele outou uma o le mafuta mai, a, aemaise foi le faatalofa atu ia, ia i nai aiga uma o lo o faapena, ia ua le maua se tatou avanoa feiloai ai, ia nei taimi, ia Samoa e le atunuu pele, faamagalo lo outou auauna. Mai o lai sister, faatalofa atu, a, ae tatou toe feiloai i le aso taeao. Tele la vaega taeao a tatou faasoa i ai. I nai isi vaega lea ou te iloa e tatau ona outou silafia. Pona i vao ae liaina le ala. O le a le mea e tulai mai Samoa e tatau ona tatou iloa ma tatou silafia, ma tou silafia. Ae tofa, soifua, nai au uo ma nai paaga uma. Share le tatou polokalame, subscribe le tatou polokalame, tatou fiafia ai laia a. God bless you all. Faafetai, faafetai lava. Yesu la'u tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Kele tala a tagata faaleaga Matusitusi lima Yesu i lo'u nei tagata. Yesu la'u tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Kele tala a tagata faaleaga Matusitusi lima Yesu i lo'u nei tagata. Yesu le talipupuni o uvana o O oe o le lavea i na i langi o ola. Ka pena pena i Samoa mo le lumanai. Tagata ola pele ai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. E ai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. E ai se taumuimui. O le alu le tagata alu galue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua taalo ai Satani i le pouliuli. E le toe aoga ona galulue. Afai o le alu le tagata alu galue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua taalo ai Satani i le pouliuli. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le laveaiga i lagi ola. Apenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le laveaiga i lagi ola. Apenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E le toe aoga ona galulue. Afai o le alu le tagata alu galue. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le laveaiga i lagi ola. Apenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. Iesu le talipupuni o umala o O oe o le laveaiga i lagi ola. Apenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Afuta faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita. Taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. Iesu le talipupuni o umanaoga. O oe o le laveai mai lagi ola. Tapenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona faatau sau polo lakapi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. Iesu le talipupuni o umanaoga. O oe o le laveai mai lagi ola. Tapenapena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. Iesu le talipupuni.